Ya, tinati losu ta ŋutu logon gwon i metaddu na nan, ta wuye liŋ ko kulye logon de ko poŋdya mukököti. Nan ti nan suluje kiyaŋ ko jambu adi lolor ne du nan poŋdya ko saa. Saa ko ŋerot, yani ködyö ko diŋitan liŋ nan suluja saa 5. I lolor nan poŋdya shuya mutaakir kogwon nan kata ko kunie keti nagon nan dika gwon kata. Gwoso na wuröddi nan manini nan a ko tiŋdu ŋo nagon di kode i de jajama specific pai i de jambu i ŋo jore. Ti nan suluje kiyaŋ ko sondu na kafara ko ŋutu ti Junub Sudan liŋ ko Bari, kegga parik Bari, ko kakarju na duma likaŋ, monye likaŋ, Bishop Paulino Lukudu. Se na tiŋdu nan nan ko poŋdya i lor tobuker lo tu, gwoso kulye logon gwon kepoddu ne du, a met waryö, adi lepeŋ lo jwe i ŋinu diŋit nyu. Jwe gwoso nu i lor Tomukanat, lor Durekin Juba, lor Tobuker, Lakat köju, tojo ko lor Togeleŋ kine köju liŋ, ŋina diŋit liŋ köju a nuka nanyit. Fa nan soŋdu kafara ’diri ko bari liŋ ko kegga parik ŋutu ti ko ’da lo ’dimi, ko ŋina twan nagon a ryeju ŋutu ŋina, yi de ko jambu lele lor ne du parik, yi de ko jambu kulya ti bishop. Kogwon ko gwoso ko nan lo nan ti bulö soŋe nan adi anyen nan rurumuŋdye jambu na kulya ti bishop, mini todit nio nan köju yiŋga ŋo jore nagon bishop a kon waŋarakiŋdye ŋutu gwoso i lu lor ko do gwon Sudan, ko do gwon kaŋo, do kata ko television na Junub Sudan, ne du kulye a kepoddu show ŋilu köju a kona, lele bishop a luŋe kata wa jambu kulya ti Bishop Paulino, lele father a luŋe kata wa jambu kulya ti Bishop Paulino Lukudu. Paulino Lukudu i todit nio na yiŋga kanyit parik parik a ŋutu logon a barinit ’diri logon a ŋarakiŋdya ŋutu i diŋit na twan, i diŋit na mörö na, a ŋarakiŋdya ŋutu parik parik, a ŋarakiŋdya ŋutu jore ko keŋdya. Lepeŋ la ŋarakiŋdya ŋina roman na South Sudan. Nye ŋina gwoso ŋutu logon a met nuka nanyit kaŋu ni ko kulye logon gwon Juba lukata, a met ŋutu köju muda ŋilu lor i diŋit na mini wuye nanyit i matara, tojo ko yeŋarikin nanyit i ŋadi anan i kator yu i kenisa duma nu. Ŋutu gwoso ko ŋilu ko yi pipija ’börik nene diŋit, ŋutu gwoso ko ŋilu nyo nagon kilu ŋutu liŋ reun kaŋu ko kwe nanyit? Ŋutu yupö ko kokonesi kanyit. A kine i de ko a jam i lele lor. A gore dawe. Dana, dana parik. Ya, nan soŋdu kafara, ko do köti be soŋdu kafara, do maŋilo gwe lukata, do bulö soŋdu, nan met do i lor to i lakat lo tu, na pori do, do gwoso nu a soŋdu, ko do de soŋdu köti, do bulö lupöki. Ai, tinate mata sule, na roman ko do kotumit na bari ko ŋutu liŋ logon kebbu kak na merenyejin kaŋ. Gwoso na jambi do, nan tindu kunyar ko kotumit na bari, ko ŋutu ti Junub Sudan, ko kotumit na Jubek, kogwon ko kulya ti kakarju na ŋutu duma likaŋ, Bishop Paride, Paulino Lukudu loro, gwoso na jambi do Paulino Lukudu a koŋdya ŋo jore, diŋit na nye ŋina banin popo nagon i koja jambu kata, konesi na ’but na tindu do, do gwon do yeyeo ko nene ŋo na ’but a koŋdya mugun kode ŋo naron a poŋdya konut. Ŋo nagon bes na met tabani kulo ’bai poŋdya ni anye poŋdya ŋisa kode. Ŋilo ŋutu gwoso na kulyari do na a kita ŋo jore i ŋilu jur kegga parik ŋina i diŋit na ŋina mörö nagon köju ŋutu gwon mörö ko miri lo Sudan. A ŋo nagon tindu nan gwe ko delia na, nyo nagon ködyö gwoso nagon miri, ŋilu miri lo Juba, nyo nagon ti kuk ŋilo ŋutu. Ma ködyö ŋo kunie kata nagon kokona nagon nanye de memeta se adi ŋilo ŋutu kaŋ po ’dan ko kulya ti ŋilu jur, you know. Gwoso ködyö ŋinu beret ködyö ɗume kak a tikina na ŋutut. Lakin kine ŋo kokona. Taban kine ŋo i ’bai poŋdya ni jambu na se, ama nagon kunie ŋo kata nagon to'diri, nagon ködyö kokona, ama nagon ŋutu aje tindu konesi kase, gwoso na poŋdi lopeŋat kaŋo na, kinu jore, möyi ködyö miri a ko koŋdya, ama ŋutu aje kwekiŋdya kwen na nyaret na se, nagon nyarji Bishop Paulino Lukudu. So nan tindu do tinate, ko nan tindu kotumit na bari tinate ko ŋutu liŋ, ko ŋo nagon lopeŋat kon, ko luŋasirik kaŋ lo gwon kaman gwon Egypt, logon lopeŋat poŋdya, a koŋdi, yani, si'da kak a koŋdi, yani, momorja 'börik kak a nye medya nuka na Paulino Lukudu loro. So ŋina na ’but, ŋo nagon kata, a ti Ŋun ŋarakiŋdye, na nyökökiŋdye do ’but. Ya, na ’but tinate parik Gore, do jambu kulya na ’but i ri ködyö. Kinu ŋo, kinu nene diŋit, yite i protocol, ŋutu ti protocol. Se lo koŋdya kine ŋo. Nan ŋilo köjö witness i nene diŋit Juba. Nene ŋutu ko do ŋilo köjö a yiŋga lopeŋ na gwe se na Kenyatat kida. I diŋit nagon ne du gwoso ko riri ko ŋadi alan, ŋilo neshid likaŋ lo Junub Sudan lo. Yani, taban juran liŋ gwon sona, nagon ko ŋilu ŋo yani, ko do yiŋga ködyö a do gwoɗi gwoɗan. Do gwoɗan kode do koŋdi ada, ko i ŋinu diŋit nya ŋutu na ne du wökön ko Arabia ŋinu a peki kak. Fa lakin ju gwoso nu i procedures kunie, ŋilu alam ’diri a ne jile kak. Lakin nu kine ŋo taban juran liŋ kikitari, ko de a ko kona i diŋit na bishop ŋini, ŋina de yite ŋutu ti protocol. Lakin nu lepeŋat ködyö lo koŋdya kine ŋo. Lakin nu sulu ko do a nyökun ŋilu ŋo ’diri kiden, beret lu kiden, ŋina tutugga di nyataki ŋo kata. Kegga parik ŋutu logon yani deden kine ŋo na yani nyo nagon beret tiki kiden, nyo nagon ’dokoki, nyo nagon nene diŋit ama ’du'dumaji kaŋo asut kine ŋo liŋ. Ama protocol na Sule, ma protocol na musu a rais lo tindu directives ko, ma ŋo kune ’bai pon dekana, you know. Rais lo tindu adi ti kine ŋo konani kona, a konani kona. Lanu ŋo nagon a meddia, yani ŋilu miri, yani lopeŋ lo kan lopeŋ, yani damen ŋo nagon kata na, ko do ’diri gwon kini, do nyanyara, lakin ko do aje twan, a ŋutu böŋöri böŋöri, do lisö nyatu a konu ka ŋutu aje böŋö lopeŋ. Yani ko do meddi lopeŋ konesi nagon, yani ŋilo bisa gwoɗan ko ŋilu miri jatu lopeŋ, yani ködyö lopeŋ ti kon, ködyö ŋo kuni ’bayin nagon kona sana jatu. Ama nagon kina ŋo nagon je kon de ’börik ŋutu tu ŋerot, yani ŋutu logon ordinary people aje kwekiŋdya nyaren nase. Ko kuma ko koŋdya, ko de mira ko koŋdya, kinu ba ŋo kuni. Ya, wani soka lo köti de lulupe, nan met lepeŋat se nu a ’bituŋdyö messenger ni, ko nan de nyök ’biteddu lo messenger, wani, a do de lupene ko nye. Ko luŋa nio na eron nan ködyö ’de ko diŋitan liŋ ködyö ti nan soŋdi link yaŋ, mörji lupe ko link. Lakin nu link na ŋaŋarakiŋdya nan parik ko kita nio ni. Na a do meddi kunie kitajin nagon kata, lakin yeka na ŋutu ko messenger kede mörji kiyaŋ ko link. Ka ko tolupun do, ŋina ŋo geleŋ nagon nan de jambu kata lo lor, anyen nan kpekpekin ŋutu köti do lupe ko link ada. Lakin nu link na a na ’but parik ŋaŋarakiŋdya ni. Nan ŋela je sondu link. Mörji wani ko da ko bulö lupe, a nan de luŋuŋdye do ko messenger. Ya, Gore. Ya, gwoso kulya kunök ’diri nan taban nan ti jambu adi nyataki kode nan juŋdyö reis ole kidala, lakin kine ŋo liŋ taban eron ködyö poŋdya ŋutu ti protocol juka adi reis lu a böŋö wele sunu a ködyö lepeŋ lo teteki adi do ŋila ŋutu duma ko ŋa koŋdya ’börik sona ködyö kona sona do ŋila böŋö koŋdya kine ŋo. Ya, lakin nu da met moka na jur i nene diŋit a ŋo nagon a pömöni ko i tugbakan, yani do ŋo kune liŋ i nene diŋit do yeju. Do yeju. Ko da kuryeju ŋutu logon ’diri ŋaŋarakiŋdya do parik parik ko kita do yeju. Ya, fa yi kulo gwoso na pori nan di nan ’ban topic logon i de jambu kata, lakin kata audios kida nan de ŋarju ko bari. Ya, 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 dawo ye brother Loro lo suköji ko köti wani soka Julia Loko ko kulie logon nan ti met ni. Ta liŋ ta oye, ta oye. Kata audios kida nan de ŋarju ko bari. Lakin nu nene diŋit ko ŋo kata nagon yani ŋutu a ryeju ti ŋeyin pirit. Anye i jojo keti yeyeju kode anye i jojo lilija kine ŋo. Ko ŋo nene nagon i de jambu kata na ’but nagon da lupe, kogwon i de ŋaraddu ŋilo jame pirit gore. Kulya ti ’burönö. Da barinit, i kutuk na bari ko kadi a ’burön, nyena ŋa koŋdya nyo a gbeyane ada? Ŋo na ’burön na ŋina ŋo nagon a joŋga diŋan na jo, eroŋ gwa ŋo naron ko, ŋo nagon momon, yani, ŋo nagon ŋutu ’bayi logon nyanyar. Ya, lakin no bari ko lo eron a lokoŋ, yani, ŋo na ko, yani, ko momoa, a ko körju parik a loŋone ade a mugga. Musu. Ŋinu poja bubulö dera ŋutu Yesu Yesu, lakin kade a ’bukejine mu ’dik. Nan ŋilo kaje gwon i yeyeju nan di ’ba. A na ŋo yani kinyotot kode nyo ka ’burön, a loŋo sona, a ’burönit köti, ’burönit. Anye ŋilo ŋade alon, ŋilo kilma lo geleŋ lo yalakine ŋo kata, mana, yani, ko ta ’burönit bari, do gwoŋ ŋo lo mon parik, wala do teni do teni ampa. Yani junye ŋino zato ko ta nye ron do ker pele na ŋutu musu. Wala nan ko yeju diri kede da, do lor lela pokin, kina ŋwa ’dukin kanu kwe. A nagon ’burön, ’burönit. A ’dukin kanut kwe lor lele. Gore internet ŋinot gwosin wu ’duŋöjö. Fa i de jambu kulya ti ’burönö köti i lo lor, kogwon ’burönök kata jore, ’burönök ju kayaŋ bari kiden ŋini ’burönök kata jore. I nene diŋit, do ŋela je koŋdya nyo ani da ryöki ko? Gore, bia do tu kaŋu a do itene ite, kogwon nan ti yiŋ do soŋe nana. Ya. I de jambu kulya ti ’burönök, kogwon kayaŋ ko bari kiden ŋini kulye kata logon soŋe nana ’burönök, lepeŋat de köröju kusikön ti ŋutu. Nene diŋit, taban gwoso i English adi black and white, yani nene ŋo nagon adi gwon kiden ni, ködyö ’ban ko ŋutu jambu to ’diri. Ama nene diŋit kulye de jujulakiŋdye kode de ’yalakiŋdye adi no, nye kata nene ŋo luŋ adi gray, gray ’ban. Yani ŋo na a nakwe kode a naruö. Ko do a met a naruö a ti gwe a naruö, ko a nakwe a gwe a nakwe, ko do ’de ’ya yukun ye mana do gwe a ’burönit. Do ŋilo yiŋe nan ja. Na yiŋ do. Ok, a na ’but, a na ’but. Fa nan lo de jambu kulya ti ’burönö, kogwon nan gwe ni poŋdya ŋini ne yendu ŋutu jore gwon kepoddu na nan. Ko nan ’di a jambu i nene diŋit a wok, ko nan a temakin i pirit, ne yendu ŋutu de lo deŋdya, ama ’burönö, ’burönö ’ban köyö. Nan ti den ’burönö. Yani juŋ ŋilo miri likaŋ soŋinana ko miri lo toto ’bura ka koŋdya ŋo naga na ’but, nan de jambu adi a koŋdya na ’but. Ka koŋdya ŋo naŋon i de jam adi a koŋdya ŋo naŋon. Ama ko nan deden adi miri a koŋdya ŋo naŋon a nan ’dekeni ’bu'budya, nan ’de teteŋdya adi kode a tetena ’bura, a ŋina, yani, köti gwe a ’burönö na ŋina. Kogwon do ’de tolyaŋgu ŋutu. Fa anye kine kulya jojo temakiŋdya pirit, Gore ko kulye luŋasirik logon gwon i kepoddu na nan. Kulya kine a koŋdya 'börik i swöt lo kuku köji köji, nan ti den ko do a ryö kine informations Gore. Na ryö ai. Ya, nagon na ti kuku ko kilo wöti koni logon kela je yeŋga tojo ko ŋilu swöt. Fa kine ŋo a koŋdya 'börik kayaŋ ko Bari ni. A koŋdya 'börik kayaŋ ko Bari. Tojo ko perok murek i mukök na yiŋga adi nya ŋutu kulu gwon 'beggu i swöt lo Mangala nyu, ama nan lisa ko confirm 'diri ka adi nya taki kinu ŋo. Aya. Kiaser nikaŋ Stella na pipija adi nya taki nya lais ko na ke nya luŋanyo ko kutuk na Bari. Musi adi 'burönö. Ai, 'burönit, ai, 'burönö, ai. 'Burönit lo ŋila ŋutu logo 'burönö lo nye loga 'burönit, musu? Ma kata 'bu'budja, ŋutu logon ka 'bu'busanit, ko 'burönit. Ani gwoso nagon de ka kulyari na 'burönit, ka 'bu'busanit lo ŋila ŋutu logon kuda jambu, bai ko 'burönit, ŋila ŋutu logon kuda jambu kulya nagan, yani kuda koŋdya ŋo nagan narok, a lepeŋ kulya adi a kita lisa koŋdya ŋo nagan na'but, you know. Ŋila Ya, ŋila ka 'busanit, ŋila ka 'busanit. Ya, ama 'burönit lo ŋila ŋutu logon lo ti jambu aje de, ti jambu kulya na'but. Ka lo ŋutu lo kadab, yani. Ya, dawo ye, dawo ye, loro mödi. Da likin da luŋaser liö. Ya, gwoso na jambi do na, ka 'busanit kata kayaŋ ko Bari, ko deden a eron do gbulu ka 'busanit lo. Ama 'burönit lo ŋilo köti a lele logon eron ju ko Bari di kanan pije do nan di tiki kine kari na ti nyo. Kogwon ŋila ŋutu logon ju kayaŋ ko Bari 'diri ko do 'burönit do pakaki mudiŋ, yani ka mete a möŋilu gwe, a iti, iti, iti. 'Burönit. Do pakaki. Bari ti nyar 'burönök, lakin soŋe nana kayaŋ kata. Ko gwoso na jambi nan minipo nio ŋini Gore, nan la lele logon nan de tindu ŋutu sede lo ko Ukumba, sede lo ko meddya ko mugunya kase adi nya taki nan 'burönit kode nan ti gwan 'burönit. Luŋaser likaŋ adi nya luŋadi 'buröt. Wala kiaser nikaŋ. 'Burök. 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 Ai, ŋina, kode sela, kode, taban, kido ko, yede, ko, taban jamesi kan ti Bari kilo jore. Kilo jore, ai, ko kade, kade. Ya, kade, kade, i dolan, ai. Ya. Luŋesi ti jamesi kan kade, kade. Ya, lakin ko gwe wurö a iti a geleŋ. Gwoso ŋina, exactly. Ni kaŋ zatu kase ko Kakwa, ko Pojulu, ko Mundari, ko kuku. Inde nene diŋit gwoso jame na ŋilo de tokitaju bat shwe kata itnin audio a ti kuku, ko kata video ŋina pete talayu kajena, ŋina ana yei, ana yei. Pa ŋutu de gbulu addu i jame nyu, yani, eron ko ŋutu a jam addu na tu kade kade, ama i wurö kirut a gwe a geleŋ. Nye ŋina, i tindu do tineti kiaser nikaŋ Stella, kata ŋo gwoso kine 'diri, kune na yiŋ adi 'buröt, o, i lu swöt likaŋ, swöt lo Lobot, swöt lo Jebel Ladu i luŋgu adi 'burönö. A ŋutu logon a 'burönit lo, ŋutu logon kokonoja kode jamaju 'burönö lo luŋuni adi 'burönit. Ya, fa almuhim ti kulya kaŋ, kogwon na lo gwon kepoddu na kune ŋade ko nan ti teni kulya kaŋ yu. Ŋutu kulye kata logon i nene diŋit, ŋilo jur likaŋ ŋutu liŋ, ko logon gwon lukata, ko logon gwon kaŋo, deden ŋilu jur tu ada? Ŋutu liŋ deden ŋilu jur tu ada? Ko nan a poŋdya anyen nan jambu kunie nagon ti temakiŋdya ko nagon ŋutu a met kode ŋutu a yiŋun, a gwoso nu teni kwelen, a teni kwelen parik. Ya, nan de luŋ do, nan de luŋ do, wani mönöki nan kiyaŋ, nan de luŋ do. Ya, malo yokwe wurja adi nye taki ŋutu logon a laya lo luŋ adi 'burönit. Ya, nye ŋina ya adi ŋo kune liŋ eron jojo jojo, ama, yani, asa nyo nagon soŋina na kata, British English, Canadian English, American English, Nigerian, ma kulu köti aje koŋdya English nase, ko do metaddu India tat jambu köti erot jamaddu gwenye lu jambu kutuk nanyit na jur. Fa, almuhim, lakin ko gwe tour, ŋutu torumbö nyo? Ŋutu torumbö tour. A gwe geleŋ. Fa, a ti yiteni kulo ŋutu loga 'burönök kulo, kogwon ŋilo jur ŋutu 'ban logon a ko met, ŋutu 'ban logon a ko yiŋ, ko ŋutu 'ban logon, yani, lo jore kömbö gwon lukata nyu. Ko do po jambu ko Bari, ko do adi do 'de Muluga kulo logon gwon kaŋo kulo kode lepeŋat a ko tu jur, ama kulu logon gwon lukata kulu. Anye do Muluga lepeŋat ada? Do de kömbö tin mugun lalae. Do de tin mugun lalae. Kogwon nyu, ko ŋutu jambu adi ŋutu a ko wuju mahia, kuya pala. Ŋina a gora 'burönö kode a to'diri? Ŋina ba 'burönit. Ŋina 'burönit. Ya, ko nan jambu adi soŋina na i jur yu ŋutu gwe kata kuya pala ŋutu a ko wuju. Ŋina na 'burönö kode nan jambu to'diri? Ŋina ma 'burönö ko. Do balu ŋinot gwan pajo. Nan di ŋina 'burönö. Bolo balu ŋinot gwan pajo, da ko yiŋ nan. Na yiŋ, na yiŋ. Nan di i jur likaŋ yu i Junub Sudan, ŋutu a sa gwe ko yapala jore ŋutu a ko wuju. Ŋina 'burönö kode a to'diri? Ŋina ma 'burönö ko, ma do ba jambu to'diri. Gore, ŋina to'diri, ŋutu 'diri a ko wuju. I Junub yu, ŋutu gwe ko yapala muda ŋutu a ko wuju mahia. Ma to'diri nagon jame logon lepeŋat jam lo a gbak. Ama nagon i nene diŋit kaman tögi, ŋina 'burönö. Nan pija do sona ko nan di a sa i jur yu, ŋutu a ko wuju gwe kata ko yapala, kulya kwe kune. Ŋina gbak, ŋina gbak, ai. Ŋina nan pija do sona. Lakin balu ŋinot gwan pajo ada de a 'burönö. 'Burönö na kömbö ko nan jambu adi, yani ŋutu liŋ deden adi ŋutu a ko wuju a nan 'deri 'dija adi ŋutu a wuju. Exactly, ai. Sona a do gwe a 'burönit. Ya. Fa i kata ko ŋutu gwoso kilo nan gwon medya nan gwon kepoddu, jajamaju ŋo na gwoso kine. Ya. O, i köti riŋa na ’baŋin ti ŋutu. Riŋa na jurön ti ŋutu. Kine ŋo gwon koŋdya 'börik lukata yu kode 'bayi? Gwon koŋdya na 'börik. Gwon koŋdya na 'börik. Ko nan jambu sona to köti a to'diri. A to'diri. A to'bakan. Ama ko lele 'de poŋdya nye muluga ŋutu adi kode kinu ŋo ti jama sona. Ködyö ti jamani sona nye ŋina nan ŋina gwa 'burönit. Ŋila ŋutu logon gwoso i suluet nio dika nan di, ködyö i kata ko nakpe, au na ruö. Yani, i nene diŋit ko ŋutu 'de jambu kulya ti to'diri ti tugwakan, Yani black or white. Jama sona. Ko do ’dek görökiŋdyö nene ŋo kiden, a do ŋilo daka a ’busanit, ama ’burönit, a yi de poki ga ’yu na mukök ŋilo kirut, do a lon ni kilo ŋutu murek ŋinyo. Musu? Yeah. Fa nan lo nyo nagon i lo lor nan ködyö ’ban ko ŋina yet, ama a ko poŋdya köyö kwe nan di nyo nagon i ti jambu kulya ti ’burönön. Kogwon ko nan ko ŋutu kwe, nan ko jur, möŋi lu a Junub Sudan, a nan gwe ko jur logon möŋi lu a ŋilu Juba, a nan gwe ko jur logon a lu swöt logon nan poŋdya kata lu ko ŋutu kata. Ko kilu ŋutu kunie ŋo kata nagon ti to'bura i gwon metaddu kaŋo ni, i gwon metaddu. Ködyö i koŋdya nyo i gwo ’dan ko kilu ŋutu i jambu ŋo nagon ’bayi kune anyen nye konaki kilo ŋutu gwoso mörö ködyö ti togwo ’dani togwo ’da, riŋa na piritön ti ŋutu i jur lukata nyu, i medina lukata nyu, ködyö ti togwo ’dani togwo ’da, rikö na ŋutu jurön kase ködyö ti togwo ’dani togwo ’da kine ŋo. Ya, Dawoye Yokwe Musa ko luŋaser likaŋ Malesh Joseph. Fa kina ŋo nagon i jajam i nene diŋit a do de kuryeji lele luŋösur logon a ko nyar ŋina kita ŋinot a lepeŋ lo ’dekeni görökiŋdyö kiden i jambu kunie nagon ti ŋarakiŋdya ŋutu. Fa nye ŋina i de jam kulya ti ’burönö. Do kiyaŋ ’burönö, gore ti nan pije do da ’burönö. I haya ŋilot ŋini da ’burönö wala da ko ’burönö? Wallahi Eron na man ko i kiden, i komor na Ŋun, na i kunie diŋitan nan kon, i diŋit na to'dit. Ama i diŋit na todumalan sona, kine ŋo be ’bai. Ya, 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 ya. Nye ŋina ŋutu liŋ Eron ko i to'dit ti nene i ŋutu liŋ a ’burönö. Kogwon nene diŋit ama do tu mimiluŋdyö köyimöt na ŋuti wala do barakiŋdya nyo könin ka'bure a do piyani piya kogwon do dan di do ŋilo de gugutö a do ’burönöni ’burönö. Ama ko do aje ’durja ŋutu duma. Do aje ’durja ŋutu duma. A ŋina ŋo ’depakiŋdye könut. Ŋina tin do laye ju ko ŋutu kiden ko do ’burönit. Kogwon Kogwon ŋutu, kilo ŋutu liŋ a lokoŋ, logon gwon metaddu na i Facebook, logon gwon i ŋaddu na kulya kaŋ, kilo ŋutu liŋ a ŋutu logon a kuruŋdyö. Ŋo na ju nan lo nan ti po kode do gore i poŋdya ni kode adi nyataki yi ’de todiŋdyö ŋutu, yi po a nagon yi ’de ŋarju ideas. Ko i tugwakan ŋo nagon soŋinana ya kuryö parik i kune piritön nagon i gwe kata kune, adi nyati ŋutu ŋarji ideas. Ti gwan di gwoso nuni kaŋ na Junub Sudan i köju, i diŋit nene na ŋilo köju kita miri, a lele lo poŋdi nya kata ko waraga nanyit kida lepeŋ lalikini maktab nanyit yu. Adi nya 10 Commandments. Musu i Bible musu kata ŋo gwoso kune. Kata. Ya, lakini nyataki kinwa ti bos. Bos 10 Commandments. Yani nyataki, adi nyataki command togeleŋ na nya the boss is always right. Yala nyataki ko da kuryö ŋilo boss nya dodoto nya ko jambu adi nyataki dodoto. Du jambu adi yuyukan. Fa damet. Fa ŋutu i nene diŋit kulya kune ’dele lo pukö, lakin ko köyö ŋo kune bia jama rigbo, bia ŋutu yiŋ. Adi kune ŋo ti to'bura, nye i jojo yeju, yi koŋdya nyo, anyen kine ŋo toto'bura. Nan di kayaŋ ko bari ni ŋo a koŋdya 'börik jore ko ya meddya 'diri köju luŋasirik kaŋ logon gwon lukata mörökiŋdyö jambu ko jame. Ama ko nan 'de pija do gore gwoso kulya nagon köju jwe ’e ŋutu a ko tikine Maŋgala a kwe na kudu na pioŋ na bar, nya lepeŋat kulu a mulu a ko bar. Kine ŋo a ko 'baka? Ŋutu kulo a ko nyököji, a ko 'baka. Ŋutu kulo ŋo ko na ko 'baka, ŋutu kulo a ko nyököji, ko nan di kayeŋ ga i ŋa de nan i news köti, nya gwoso nu kudwöt kine de suluje suluja 'don parik. I nendu i ŋilo yapa ŋini. Fa ŋina tutugga adi nyataki kilu ŋutu kilu de ŋon gwon. Yi de compare kine ŋo ko na audio kede ti yiŋge na audio, ko kinu ŋo nagon a koŋdya 'börik kayaŋ ko bari a yiŋa kine kak. Ko kune ŋo nan ti jambu adi kode i bari ka ’de köti kulye jurön logon kata logon köti a rye ko kulya gwoso kine. Ta de ŋarakin 'börik ada? Kogwon commissioner logon a wule a lo köjiköji, lepeŋ la tu wa yiŋga kulya ti ŋutu kanyit. Ta ’dek nyo, yi koŋdya nyo, nyo logon a lo'but, nyo logon a loron, a lepeŋ lo möŋi lu yiŋge adi nye kata ŋo sona, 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 ko lo ŋutu lu wörö ko kisuk kulo, ko lo ŋutu kulo gwon böŋöddu na yi. Yi ti bulö korju, yi ti bulö koŋdya sona, yi ti bulö koŋdya sona. Ama ŋinu lepeŋ lo luŋuŋdye kulu, a tosi'dakiŋdye kak kase ko monye jur a nye kine kulya gegela. Ti yiŋge ni i audio ni, anyen ŋutu jojo yimönö ko kulya kune köju tu ada? Kulya kune tu ada? Ti yiŋge lele Abamalo a MATAT jajambu, ti yiŋge lepeŋ. Wa taraba kurse takun fi mahal. Nan du po Liwolo. Wo ja fi Liwolo. An po Liwolo. Liwolo yu nan du a chairman lo medda temejik ti kujeŋ ti Liwolo liŋ. Fi Liwolo ina wo ya kebir al gaid siya turab fi Liwolo kulu. Yen ke raan piny, ti cɔl bɛ̈ny piny, ti cɔl Liwolo. Karen kwe kune luŋa Rembe. Isim bito Rembe. Yen a cɔl Rembe. Wilson. Wilson. A cɔl Wilson Rembe. Na ’bijö na, na lo metaddu ko temejik ti jur logo gwoköjiköji ni. Kebir de wo ga aino pogo nase mosulin ta kajekeji ini da. Togeleŋ nan lo pipija bishop ni kaŋ lo kuku. Kajekeji. Awul haja wo ga ru asalu bishop ta kajekeji de. Ki tueŋ lo bishop kajekeji aba thic. De gboŋ ko mede na nu, a lele ŋutu lo puo, a leŋgi ŋiro lo lut, a miadi toro ’boko lut, do gwoso bishop do kulya adi nyo? Ita ze busan taina kebir, lo joro tani ja fi bet bitak, ikatulu jena bitak, osilu ajal bitak kulu. Lo ita, ita ge kelim sunu? Lo ge ita bishop, a je ran ben bandu, ku bi ku ne mitku, ku pej kaku. Ade ge inje lo ita bishop. Dende rurugö kina i muköŋ na yi. Ita bi ja wana barin wara pito? Wara ba duo, ba duo waga la. Na lyöŋön ko do parik. Wo murta ma ita sedid? Lo jwe a commissioner lo Kajo-Keji. An ti piyo mera re taŋ commissioner Kajo-Keji. Wo murta ma commissioner ta Kajo-Keji ali jibu? Juba yu ma do cunyeni Kajo-Keji ni na do ko tiju kisuk a commissioner wala do ko tiju ŋutulu? Jama rasulita fi Juba inan de fi Kajo-Keji ini de. Ita ja asur abugar wala ita ja asur nas? War bi yin tene yin bo, ka yin ye commissioner ruwok, ka yin commissioner de koc. Ana pandi konuni duma lo jesi gwoso Taban. Wo ge ja le kebitana ta jesi, komre Taban. An bo loŋ i koke jec, naŋ gar ba thiei kek. Yani, na ɗumadi do kiri pia kan nu, a do ɗumadi a do ’deke mörö i kukuni na, do mörö adi ti kisuk lo puö? A jaman. Yamsiku sila, ita gero sakil, ita ge sakil, asan kede Abu Gari ya ja fi beled de wala kef? In ba ti ka in emen ku waren in daŋ lum ku loro ke in. In je daŋ lum, acan bi panduön bi lum wak. Ka i lum bin mo bi loy. Nan pondi i Kamilio, nan pija da di Kamilio. Wo ge jale komre Kamilio, wo ge salu gali Kamilio. An bai Kamilio ba ti. Yani na jueni do i pirit na koku ya do jujuena SPLA nu. Do ponda a duma lo kisuk wala lo ŋutu. Jaman kan ita kan jibu ita. Nuni na fi jaman SPLA de. Yin lo kuju, yin buti, yin Kamilio. Wanen kwen yin akuma SPLA. Yin kwen ke yin e benyi wor. Ka yin kwen ke yin e benyi ŋo. Na pondi kasu ta ŋutu ti kisuk. Wo ge jale na samura. Wo ba ti wo ko wor. Na pirit luŋa Kuku. Beled de isim to Kuku. Wa pan Kuku. Baŋ Dinka kulo ko ju Baya. Jaman da de kan na intu Dinka de intu kan wen? Wan ne pan no ke pan Kuku we to no we Dinka. Kwena ka ta ponda Kuku ni, a ta ko kere jiŋo ti Kuku, ta miaddu kisuk, a ta leleŋgi ŋwajik ti Kuku, lo titiju i yuggu kulo sesököi möniki ködini, a sesököini ko cuŋki, ko cuŋga leleŋani kaŋo. Ta po Kuku ni, ta ’de kujöŋ kune, wala ta ’de nyo? Ya jama, intu masakon sa ina Dinka. Jaman intu ke ja fi Kajo-Keji ini. Intu ja, isina Abukar sa ina, sa Kajo-Keji. Ya sa ina ge katulu, ruputu bi kasab, atanu Masongi. Intu ge ja bi kalam de, wala intu ja le sunu? Bon. We Dinka. Na. Wa bi we pane. We joka cha jo. We jimi kwa cha ga no. Kina cha der tim ko ku ya ku guru tongi. Ya ya na bi we tene. Kana ndene bi we. Nan kan a yeŋga lakadi Terekeka, nan a yeŋga kasu jur, ta yugu kisuk kune ko ju ko paya turia ge kuno celo yukuni. Loloŋ ta yugu ko kiri piala, ara pijö, kilo kiri piala ta puya. Jaman da kan, wo kum masile Terekeka, masile hadi fi beled takum. Jaman da kan intu kan ke gabur asayat, ashan anti mama Abukar. Lakin asa de intu intu asila, fi RPG, fi sungut, fi PKM. Asa de intu bi go wen? We ya ka tis te aron jil we tunu we le jela noi. Ko ko ra ya ka biang noi. Ku RPG we, ko RPG, we ko wen PKM, we ko wen Klany, we ko wen awon sungut. E ka ya ka yo ke no. Nan pija ta di yi Kuku kulo ko ya ŋien, ai galadi kaŋ kiri piala, ai po toleŋ ka jota, taliŋ ka ta. Lo ina ka sari dundali, ina na saka dika jasa, lo ina kum kulu. Masi pati asila, asan na ja, amul masakil ma intum. Sai ya fi salam fi beled. Salam kata? We ba fi, ti jel wa wa dia pulo dan ba bai. Kuburu. Kisuk kunu aje miaji liŋ, ti liwolok kunu a joŋa liŋ, ko lidin to, ko kule ŋajik to, ŋajik kule a ko yite, ko ta kule a ti leleŋ, ko ta gum kare, te lilio mimien ko ta parik. Abukar to ina kuji bola de, te ta gum ayam de kulu, silu. Aganam Abukar kulu silu, lakadi kaman fi ya ta ina wadur fogo, ma ja ma rija lakadi yom talian. Kine kulia. Kaman tioge, oke liwolok tia. Ake jor. To ake jor. Mith kwan ko ya da. Acha ke jor. Asa tiana na ata laŋaddi Uganda. Asa de nutu fi boda fi Uganda. Asa fi lagi kisuk ti Uganda. Man tioge. Weje jala weje tem Uganda man. Intu ruwa fi Uganda, asan kaman jibu Abukar sana te Uganda, intum jibu. Fi ayam de. Weje jala page man Uganda, min ko we page Uganda. Ta mindi nyo? Intu dar sunu bedam? Yong kar ka. Ta ŋutulu wala ta kijakuwa? Intum nas wala intum haywan? Yong la ya ta yam ko. Na de takinda ta di Ŋun a liaŋan i gweja ta ŋutulu. Wa dari ittakin ya Rabbuna. Dari Rabbuna huwa wadir asan hadi bintu. Ani jam nyale je mara jam ja. Na de tukakinda ta di tiana na i bakiri piala. Yoŋe ta yoŋ kisu kasu kune, lakin ti kaŋ kune kisu teiteni bot. Dola ga miri, i de kisu ti Kuku ti teiteni bot. Asa, asa hu dair yitkelem le gal min asa. Intu abuka takum de, intu ya igabudu, intu rijau. Lakin aja omon dair de, tarik taina ta Kajo-Keji de, rijau wara. Ko kine kisuk, do laga akuma, teme ti jesi. Adi. Kila we jalta. Wo kwa bi ke. Wen ga la kuma mana. Wo kwa bi ke. Na de takin de soŋin na de woyo ja di ko temejik ti akuma ti jeshi. Asa de uwo dair kaman igilibu wisa bito le nas kubarin ta hukuma. Nan moju ta ko könisi murek di. Ya, continue. Nan moju ta ko könisi murek di, kajenu kan sugyu ta ’duŋökin de ’börik perok, adi ti kilo ŋutu iti tut, a kilo ŋutu ko yeŋundi lolong na konyo. Yum dak zaman na gabul ijtima ina fi Kansuk kan amulu gali wodi lo kan 5 yum. Asa na kede wusu lakadi alela de Maluk. Koke, aka juwe yen gati yuan Kansuk. Mene ni gati yuan, aga tie kole, keni kira wa, yo ŋo. Na do takinda kadi lele lor geleŋ kata, yi a pokin sokare i meeting na kilo kisuk, a temejik kasu kune ti jeshi takindi adi, kine kisuk ti kilo diŋga, a ti temejik ti jeshi la kulu Juba. Kan yum da kan numan jeri na fi sokare fi aga na fi ijtima, yau nas kubari kaman ta jeshi na kelim gali, abugar de ta nas al masulin ta hukuma, yau abugar de tomon. Lu jeshi la kuya lu luŋa, luŋa. Sokare. Aca piŋ taŋ ko ta hukuma na de yen, ko woŋ na i ko keke, o ke general to Juba. Askari al ina al kelim kalam de isim to Lungar. Asa, lu keriwa, lu keriwa yu. Asa wo bi fi keriwa. Lungar to keriwa yen ke lele ga o ke general. Ko kisuk na joŋa, ai ko joŋi report adi kisuk ake na joŋa kine adi nye bai poti juna kisuk. Lo nas de ja nyakam abugar ina, na manu mon silu kabara lewo ina gali la, ana ma ja ina sana harsa abugar. Na ji ko ga ci ko la pe war ti, ku gam ku tok ka na na ci bo can ba ko be gel. Ko pe je, ko. Bo na ka de mo ta kuku kula di. Yi a ’bon kölökindi kuku na, a de kölökindi diŋga, kuku na nikaŋ. Ya kwana bele de na ma be sibu, a na sibu le na diŋga. Bele de, de bele ta ina, ka de, de bele ta ina, ta na kuku. Ala si. Pa ne, a culu ku pa diŋga. E panda ki wa ye ko ke, ke ji wa ye kuku. Yi de ke kölökindi ko ya ti kanisa kune kak. Ti ’dumbi ta kara goro, ai ’buröki kuku ni. Asa de ya jama, kalam ta Rabuna de ina na sibu bena sibu te. Na ro ta lo karba kaman asan na mut fi beled de. Ki wa ye kuku jel wer, miali jel ku pal beny. Kulum ga kwan mo to ya de bu tare ya. Bawo na ta kine ta kuku kula di. Lo kene inti le na si kuku gali. Ca la we, we ko kuku. Ko ju ti kuku kula ta ta ina ki liŋ na merok a dupunde kuku ni. Zaman dak lo kan nas de kan ge woni, ne aja wai de kan ma fi ada bi kus bi Kajo-Keji. Ko ŋa ji jam tok ter, kai ke cin kilo ben piny Kajo-Keji. Kila diŋga ko ja i po kuku ni Kajo-Keji na se ko jonda kisuk ’duŋgo, lo ko na sela agbore ji, to jo ko tiri tiri kisuk ko lo pas. Zaman da de kan gibu abugar fi Kajo-Keji ini, gata bagara de ga ini ma enak, lakadi akil to ma bi ladi raja abugar de kullu wara. Na ye teron, ko we ko Kajo-Keji, jo wong not na, jo wong a to ya, ya de biran bu de jor bu ja. Tong na mo yu kasuma ko la, mo ta kisuma kaŋo. Ya, na, raja da kali kala, aje kama de, bara ni babal da. Ade ko digi kata. Ya kan tu zaman. Ne kene jambo ko ya jore. Ya ko ni kala kadir. Yi kulo ti konda nene ŋo na gale elo ruta bulo medda, ase i bakiri piala. Inate. Uwo ko bero, anu aja kasi. Ya, tama kela yiŋga luŋasirik ko kiasirik logon gwon kepoddu ko kulye logon de ko yiŋaddu mukök. Se kilo ŋutu logon kadi Ŋun a luŋ. Ŋun. Mani man kiyaŋ ko, mani man ŋade, mani man wane ma. Ai, ti karju do ŋilo gwe lukata ko do bulö jambu sona de. Dawoye, dawoye wani. Okay. Ya, mani man kiyaŋ ai. Almuhim inu, tama kela a yiŋaddu luŋasirik ko kiasirik, ko do de gwon a duma. Todumalakan na poŋdya ko konesi gwoso wok kinu. I jamesi kak gwoso wok kilu. Kogwon do a ŋutu duma, do ködyö töggu ŋutu, do ködyö ŋarakiŋdya kulye logon ti dini ko yeesi ko ŋina todumalakan ŋinot. A nan lo pipija adi kayaŋ ko bari nie. Nyo nagon i ti yiŋga kulya nago gwoso kine? Nyo logon a koŋdya yi? A ko nyun tu nyu, do de köti a ta gwoso ko do gore, ko kulye luŋasirik logon gwon i metaddu na yi, ko logon kata ko komen, nan de ’dukun komen nanyit ki. Nan de ’du'dukun ko komen nanyit ki, anyo yi köti jojo yuggö ’börik. Nyo nagon yi bari i ti jambu gwoso kilu ŋutu? Jurön ti bari makilo i gwon metaddu soŋina na gwon riŋaji gwon, nyo nagon i ti yiŋga kulya gwoso kine? A ya ko nyun tu nyu, ti kiyaŋ wuyuŋdye luŋaser likaŋ logon a wani, wani nan ti den ko do ŋilo minidika, do gwon i kepoddu na yi, nan ti den ko do ŋilo yiŋaddu tojo kuda. I dika tiŋdu kafara lo ko bishop, i lor tobuker lo tu nan ko poŋdya yupet nagon nan tiŋdu lepeŋ a duma likaŋ ŋutu ti bulö poŋdya i kita, a mugun nanyit a ko nyun ’dela. Ŋo tomurek ya jambu kulya ti ’burönö, kogwon ŋutu jore kata logo ’burönö i kilo perok ŋini ’de ka ’yu ŋutu. Ju kayaŋ ko bari ŋini kata. ’De jambu ŋo nagon gwoso ŋina nan dika tokitaju ŋina audio anyo ŋutu yiŋga. Ŋo makina kilo ŋutu makilo jambu kak nyu ŋina i kukuyu kayaŋ ko bari kine ŋo kata. Nene video ŋina nan de tikin bat shuya ŋina video koŋdya mugun yei. Kine ŋo liŋ gwon ko naddu na ’börik, do ŋilo po mumuluk gaŋini na, do ’de ka ’yu kwe na ko ŋa? Dawe wani. Ai, shukran, shukran, brother Sule. U kaman köti tina rome ko lodir na kiŋasirik, ko luŋasirik, ko ri lo merenyejin, ko yakanyejin, ko manajin, ko ŋutu liŋ logon kata liŋ köti. Do yiŋ na bura, do yiŋ na bura? Ya, ya, jambi. Ai, tina rome, tina tindi kapara di ka logon inu, yani, ya remo ko gor nagon a duma parik, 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 i parik kulo bizat. Bishop Lukudu, lope lo man a barnit lo luŋga luso lukasu luŋaji wolu wajene. Lope lo a barnit logon a bari liŋ. Ko da mundar ne, ko da bari speaker ko lo liŋ. Lukudu kata ko ŋaje lele. Köti ziada ko Junuba Sudan. Taban kata ŋo jore nagon lepeŋ a kon. Ko taban ti beti dadi, ti beti jama lo ku jamani i lepeŋ logo kon ka an background logo lepeŋ a kon. Bizat di logon a asakir. Ko imbol nikaŋ. Ko ŋo na kata liŋ. Muju dadi ti beti lepeŋ logo kon dia. Ya, ya, di de ko konakin lopeŋ show, i de ko galundia ŋutu logon ne endu deden lopeŋ parik, a i de ko jambi jambu, ama soŋina na i sondu kafara bas i lor tobuker lo tu ya ko pondia, a kwe nanyit soŋina na bas i konakindia kafara ko bari ko Junub Sudan liŋ. Ya, iti ŋerot. Ai, a na ’but kina ti tiki a suöt ko kiten ko tore ŋinu nyu ti benyu ko goke nanyit ti möndi laka diŋ lulor. Ti tini kulya ti ’burönö ko mumulugga. ’Burönö a na ’but, ko ’burönö a naŋon. ’Burönö, yani, gwoso yi koju ya nan kita nagon na ya yi kita ani kilo ŋutu ko nya ’burönö. A ya ’burönö. Lakin nagon koju ŋutu kulye dodokaki. Ai, tikine tama bisa kita kata se kita ko ne sona, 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 ta to moga sole, sona, sona, sona. Ai, de, Taban, do de tatalar ko do riju ŋutu ko tari don i sura ti wudia wudia. Ŋina kurin nagan a na ŋutu a naŋon. Taban koju, i koju gwe i no, i tere jur likaŋ. O, taban i gwa ko kilo ŋutu do ju maiya, ŋina kita, ŋina muhimma ino do ju maiya. La ita meketi ko pondi mede na keti, lazim inta bi tasarraf. Tasarruf askariya na gwan de nya tasarruf, bes do kadi matida mas, inta kare. Ato tindu ma bobo na kadi kare. No, inta bi tasarruf. Do koro kago, do kode, do na jela ta na do kare. Tasarruf, tasarrufat kwes. Ko kure ne, ko ta nogga somot. Kata nene ŋo ŋinu tiki nyo, konki au, ŋina ajedede, ko ta gungule, ko ta pedu ŋadadat, ŋadi tiki ma. Ŋinu ŋa torakine jabada, a sumuti, a dodeden di suk ŋina ŋadi suk ni kota de nyet, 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 nyet. Ŋinu lu ŋadi kure ne. Lakin yeta de ŋinu, ŋinu nyenye, yani do de ta ishara. Momolo ga, kata momolo kesi murek. Momolo gasi a na ŋutu a naŋon. Yani hata ko do ya ja na ŋina ma momolo ga. Ya ja na ŋina momolo ga. Momolo ga ŋina ŋoro, do jola paŋ ada, do tunu tunu, do muru kunde la peŋ. Lakin, kuro ne, ko di kuro ne na gol eno na kota ya ke, wala sole ŋina konde sona, sona, sona. Usona ko kon kene kula, ŋina na kon peda darar nani, a kon kata. Ŋina na kure ne. Ko kini ko kula ti, ŋina a baloku. Kuku a ŋut logon, ŋat a rasmi sedi. Kuku a ŋut logon osulu la paŋat ti dekoni no ma der dakal le zol, wala zol dakal alon, ale le omon. Kuku kilo ku kärji nano i diŋe na ko kelemen, ko naib lonyit, na gol la paŋat a tugwel Juba liŋ. Ko lele ŋuro lo ka gwaŋ lo ko nyolo kon housing. Kare kanye, munu kida mar. Kila ŋut logon a biriye gem logon ko batali kan lo ko jika talo bare, kila ŋut logon a biriye gem logon a duma. Asa nan jamu ko lele ŋuro Dinka, la paŋat yaki, ade wala wani keleme itaka cogo de dip, de dip. Wo ma naib bito kude. Ŋina je kata ko isuni arate, la paŋat sekelo mendidi, bela na Juba, nanu bela na kare. Ande aris kide, ban kebe yaki. Ande wallahi shuf. Ita shufta al haja al hasal de. Ta la, kuku, mon gita la stin bara. O, hata ita shufta musu nuswan al wonu tu gala kulu naza, ko gal ki, kei, kei. De sunu de. Doro na ze, ni na juna hata ki juma katir. De ahal tana na der jubu mon ina ki Juba kalas. Asan. Sila biga ma bempa. O, ahan na kuku de na ta de aulad tana le training. Jika, jika jina sa je. Yamul ay stem wala ay haja. Ita shilu kita bitai. Ana kutu lo shuf ita ya jerere. Taban tin de karen kaje. Nande ita. Injera bi beledna ita jozu mara. Ilu, betelimu leta te kudu ahal taki. Taban da kompe, adab ta gel sabu na ko mutu, lakin ita be jozu mara ini. Ujana taki de gaid ini. Ujana taki de gaid der, der, kita dar. Jana de ana bakul, jana de o bakul bit de jato. Ana be same mo, be same. Abiga bit ana bakul, bakul. Lanu ana ma mumkin kun ta boka ta waris. Ta warisni, u boka ta jibla adat takalis, ma adat takalis dani, de ma beji. Shilu mara taka, shilu ma, kule kalam gal yaki manna akwan. Kutoro. Jambi bare wane, jambi ko bare ko, e ko lo ni anye i de bare na jama ke ni. Ade ya lo ngasiri. Nande ya lo ngasiri. Mana de ya lo ngasiri. Ko ya lo ngasiri. Ado, dona ko doko ike muru ni ada. Mana nje ka kiti. Fa yi, ŋona duriya yi, soŋena na Juba nyo. Kutukulu de tumatian. Yare do jambi ŋona bot, ado tike tumatian. Musu ŋilo tumaji kaŋo, ŋilo tumaji ka tumaji kaŋo, do ko ŋo kule, kule, kule te aradi na do nen kita kalas. Logon a ŋilo jada. A pila tu jambu ko manyaŋ, manyaŋ, logon lo. Adi kina tuta ti mutulu, kita da jere sono, adi do nen kita. Fa nye ŋina ko do de kon ayi ŋo paŋ kon de ayi ŋo liŋ, na ko kokon. a do rurugö a yuadda ŋutu lose do riju kita. Lakin do ŋeŋetia. Adi ya kida ya Sule ma tamulu kida, wo kida ya Sule kana la shida ko mane de bara. Wo kilu ŋutu, tokana wo kilu Goranyo kulo, kila ŋutu logon ti maslaha jin liŋ. Wo ŋilu loka Lukele, Lukele maŋ laje birikin nyo Oslo, lepeŋ adi nya eron, nya ŋutu lo eron, duön lo gwoŋ geleŋ, a nye. Kita? Kulie kulo ma kilu liŋ, lasati ka je do maka adi kulo, nan tikin do je dudure kaŋuni. Kulo bare kasu. Eŋina, kilu tigede jambu soŋna na soŋna. Kulo ka jambu soŋna soŋna. Lepeŋ wala je tiki sijin, tomurek ak kumene ŋo kanyit jejeru duön liŋ. Ya, anye gwon ti tu parik nan di kata ba nan di kata ko 'buron na kayaŋ ni kogwon kulie juagu ka di ŋilo miri lu kata ŋini. Kulie ma kilo memet ŋo kune ti tu 'bura ko eron ŋo na 'dek lalai 'do'doto adi nyetaki no nu kwekwelen. Yi de jambu i kine ŋo ŋini a nagon yani kilo ŋutu lo 'burönö kilo kayaŋ kiden ŋini a ŋutu logon ŋaŋarakiŋdya yagu. Ŋaŋarakiŋdya ŋati sule kilo kulya kune gwoso na i luŋga di istidraj. Lepeŋ kulo kune istadraju ta bari kune joŋi kasu kune a joŋi ŋerot de bugule istidraj. Kayaŋ i amnik luŋgu sona. Yani popondia dutie do bes, lakin lepeŋ kata ko hada a joŋi kine ŋerot. A ti kine kita, a ti ki gurus wo wore mo jupa jigi do le para ma zo bes alo. Del haja al fi. Ya, yala loro lo köti adi nyataki nye de lulupe, nan ti den ko do kata ko jame lo 'dutet do bulö jambu a nye do tu a nan jondi loro. Nye ŋina ŋo nye na ŋina lupe na ŋutu ko isum sunu ko messenger. Lain nu ko lele kata logon de lupe mana kalas ile a nan poki i geger Jonathan. Asma. Ya. Asma, asma, asa na kata ko nene telefon kede sunyundi kata na kede namro liŋ na telefon ta de sunyundi dan agenda. Liŋ na mama, ko do ŋaju video, ŋina video nagon a live, ŋina a do meddi i comments ni, kata liŋ na mana nan soson daŋ tomurek na 'beron na, nen do aje tu. Nan de sondu nene so ŋina na. I did. Ana amaltu ya, ana amaltu, lakin I don't know what happened. Ana amaltu. A very easy. Na ŋilo de ko, nan de ko kon ŋina ŋo de i mukök ni. Asa kida ja, nan maŋ na, ana dasetu liŋ, dasetu liŋ. Ma ya de ko do kondia ŋina liŋ, kede meddi kiyaŋ, nan de, ti nan lupö nini. Anu nan zatu ju nan monye lo asa ko nan de lupö ko nene account nan bubulö lupö. Okay, hasa kida ja? A ko nyun po, mani man kiyaŋ nan de tekiŋdye do ko do de lupe ada, mani man. Ŋina ŋo ti gwan adi a isum sunu. Yani, video na masalan mana kikita, ku stream kede ti nan peji mugun kini kede, a do metaddu. Yani, mana telefon nio masalan, asa nan liŋ nagon gwon i ŋadi a nan i video na, mana kede ti na iteni mukök kiyaŋ. Ti na iteni mukök, anyen ŋutu jojo dendia na ŋo kita ada. Yani mana asa nan gwon metaddu na video. Ku liŋ na mana ni, yani ko do masalan gwon i tabia na video, liŋ na masalan mana ni asa, mana kak ni. Meddi ko do aje tandu na liŋ sona, a de joŋgi do nene katwa. Liŋ na mana. Meddi mana aje jondia nan ni. Aje jondia nan ni. Okay. Yala ka jon do ŋini asa a wure ni adi copy the link. Copy the link, a do ködyö copy, yani do tatan ku könin ŋilot bös, masalan, asa sona. Do tatan ŋina pirit na copy the link na, do tatan sona, a do iti kaŋo, a do iteni i telephone normal. A do pondi ni Safari, ko do kita ko isum sunu, ko do kita ko iPhone, a do pondi Safari. A Safari de ŋakiŋdye do na pirit na internet nagon do ga i ŋo i internet lukata. Ko do aje po na pirit, a do nuŋo nagon do dika tan ku könin ŋilo lo nani könut könin ni. Musu do dika koŋdya copy, a do köti ri'dije na pirit na search na, do ri'di parik, a de tiŋdi do adi add. Mani man kiyaŋ. An a joŋga diŋit bös le, nu lepeŋ na ködyö 'dek do joŋ yu tuwali seri seri a do porini, yani masalan man a gwoso jamel yu adi copy the link, a do kondi copy the link, man a sona adi copy. Ma copy the link ma fi, ma indi hina, ma indi hina. Open this page in your browser, and then ma fi. Ma nan di hasab telefon ko do kita ko nan telefon kiyaŋ. Okay. Ŋina Samsung wala iPhone? Samsung. Ya, lakin asa masalan ko gwoso i iPhone ni mana tekiŋdye nan di copy the link, musu nan copy the link mana nan jonni, a nan de kondi adi open, taban nan lo kita aji ko kutuk na kolo ŋutu, meddi asa je jon nan nan i na pirit. Malo, asa gbe tolupöddu na nan. Yala ni adi nyataki continue as Luala Sule. A nan continue, yani follow the instructions. Meddi asa enter, meddi ko kiyaŋ, meddi enter broadcast studio. Asi nan malo. Meddi nan malo do de met nan ni asi ga. Meddi asa nan je lupe. Ko kunie karin kadi. Maŋen a gwe koŋdya na eko. Kile nan ne. Sorry. Ya eko, lakin no nan ködyö 'dek bös pekiŋdya ŋa di olon. Wani, lepeŋ na very easy, yani, ko do masalan kita ko isum sinu, ko Samsung. Samsung lepeŋ na ŋina bös kata ko mushkila, sometimes amma Chrome, lo Chrome ti kita, lo, amma kata. Yeah, ma that's why, mana ile amma du ne ji, do 'dek na luŋ adi Google kana na. Amma kaman do koŋdya download, do konakiŋdya Opera, kanu ti telephone. Lepeŋ na wurökin do nyu zatu adi na ŋo ti kita ko lo system masalan. Ya, almuhim kede jambi a nan de tiŋdi ŋa di olon? Na, kede kidi, a je jo nan de ko nyobbi nyobba, kidi ŋerot, nan de ko nyobbi nyobba. Ma nan de 'dumara do kaŋo a sut ko lain nu nan lude tolupuŋdye lele luŋaser keti. Okay, a na 'but, a na 'but. Yeah. Yeah. Gore. Ai, wala. Ya, do bulö lupöki ŋina pirit ŋini ti nan tolupuŋdye luŋaser likaŋ logon loro, lepeŋ lo 'de lupe lukatane. Damet Luala, ŋilo jame lo lor lo a lo 'but parik, kogwon a momorja jamesi kan jore. Yani, kata kujönö, 'burönö, 'bu'budya, ko mumulugga, ko lawundya. Dame kine ŋo liŋ, lopeka kune tujojo, you know. So, yeah. Gwoso na meddi nan, taba nan ti öntu, anyen nan jambu, anyen nan jambu totomorja lopeka kune. Ama gwoso piyedi lon logon da pija, yani, nyo nagon ŋutu kaŋ bari ɓai poŋdya kaŋu a jambi jambu gwoso kilo kimak, i ɓak kimak, ma i kata ko kimak, kimak kulo mamakilu lopeka kulo kokoraki kine payamjin, kode ko kine bumas. A nyo nagon ŋutu kaŋ kulo ti poŋdya kaŋu ŋilo gwoso piyet logon do di kapiji, you know? Yeah. Ŋina, a i kondi suna, a i jambi suna, ŋina, ŋina kujönö, you know, kata kujönö. Kogwon Ko do de a jambu gwoso ŋilu MATAT. Do ŋilo de, kode do tatatua, kode do ’dumaji kaŋo jatu ŋinu. Ya, da ye gore mandi mandu ke yaŋ. Ya, iti ŋerot, loro da ye gore iti ŋerot. Nyeŋina ŋutu kulo ’bayin jambu na ko kulya ti kujönö. Kujönö na, kujönö tindo, kujönö ŋina gwoso kadi rereket. Tindo ti jambu kuni ŋo nagon, anye do ködyö jambu kulya nagon na ’but. Kogwon do ŋilo, do yeŋö ’bu'buddia, anye do gwon i ŋinu pirit nagon do gwon kata nu, you know? So kina ŋo nagon a tikindu yi, yani, i pija ’börik nyo nagon kimak kaŋ ti jambu. I kata ko kimak ŋuda yake. Nyo nagon, kogwon i nene tiki jambu, jambu na na ’but, kogwon jambu a tokujöndu. Kogwon möi kilo ŋutu logon jes kilo, ita na. Ma lepeŋat kulo jajambu, yani, diŋitan liŋ na, do jajam kulya kune anye ŋutu yiŋ. Kogwon yiŋga na ŋutu na i nene diŋit, a ŋutu kulo jadu kulya na di, wala kulo ŋutu jambi sona na, kulo ŋutu ’diri, a jambi kulya nagon ti to ’diri. Ama ko yiŋa na, ŋina joŋdya miejin nagon gwoso i mokin memet. Do riri ’dia, a do yiŋa, do riri ’dia, do yiŋa. Nye ŋina ti kia wuyundi luŋaser lika loro, a lepeŋ a nene ko tini ŋerot. Strong. Loro strong. Gwanda. Ala, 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 do go mo ju bio ni zara, do konda ŋilo ŋat. Wala, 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 dalo ŋat. Kala kwa, ajene, ajene, yaba, yaba, yaba Abdurrahman, yaba Abdurrahman ko lari. Ko ŋutu gwon jur ko ta ma ta, ŋun la lele ŋo kade. Ya, ya. O kine ŋo, kine ŋo a to ’diri da met i lele lor kida, ya, i lele kiŋa. Nan köju a wuleni, nan wuleni adi nye nan gwo ’dan a monye lele luŋaser likaŋ ŋela ko kakarju, lepeŋ la nyagwaranit. Yela ŋutu kulo ’dikeni ŋo kulya ti kenisa ko kulya ti ema. Yela ke, ya. Taban ni na eron ko ŋutu aje poŋdya kaŋu ni na ŋutu liŋ gbe abunat. Yani, a nan ŋilu lor ya zol, nan di a kita, taban nan jambu yi a wule i gwoso ŋutu mukanat buker logon gwo ’dan i swöt lo kayemanit. O nan lo wule a monye ŋuro. A nan di ta kine ŋo ’ban kayaŋ, yani, Africa liŋ general. Wale kayaŋ i Junub Sudan nan di lor lele nan ko yiŋa sut. Adi nya ŋutu, nya, yema ko kenisa, kenisa. Kenisa ’diri ŋutu tu koŋdya wedding, ŋutu tu wuju blessings, kine ŋo kata. Ama nye do joŋga ŋoro nio adi nye taki ko kulya ti Ŋun i Africa, kine ŋo ’bayi, do robba mali. Kine gwa is wrong. Jama kolo, jama kolo laun kulya kwe. Wala laun kulya kwe. Yala, lepeŋat kolo, lepeŋat kolo a tiŋdu kase kusik. Lu ŋutu logon gwo ’dan a monye ŋoro narakwan, lepeŋ lo taban a abuna. Lepeŋ lo adi a ŋilu ŋutu abuna kine ŋo de teteŋdya ’de ’de. Ŋilu eron nye taki ŋutu bösi nya i tu ko kuna pirit na wurö ni metiu na konu na wurö yu kadi a nan di kine ŋo, nan di kine ŋo kasu ti kita, kine ŋo. Ŋutu kiyaŋ tu i pepetia, i tojik, i ropa na mal, i ropa da, a kirut ko kine ŋo liŋ aje jo. A ŋutu kirut iti kwakwaddu. Wala kwe kune na tutemakiŋdya, brother Loro. Walai, kwe kune na tutemakiŋdya. Ya, iti ŋerot dau ye. Ya, perok jore ti ŋa di rosu nan a roman, ames na jamuŋdya brief, bon, nan di kepoddi nan bes metadu, woi ko lo teri ko kune juriu, lele uncle likaŋ kakarju, ya, couple of hours ago. So, he ko lo bon ni follow up ko kule luŋasirik, badal min. Nan de jamuŋdya brief nan de metadde ta. Ya, ti nan kulyani adi, yani, pelan, yani, i liŋ gwoŋ ko soro ko kakarju na Bishop, as a Christian, as a Bari in particular, as a South Sudanese, lakin ŋutu ko lera taban. Adi Ŋun ko lor lonyit. A nan direct, a nan tini points na kulya kune na kulya ti 'buranit, kule kamumulukanit. Yani kilo ŋutu velan kata i society liŋ ŋutu gwoso kilo kata. Gwoso na kulyari yu amu wani nu, velan kata mumuluk gani ne a naga na 'but kata ne a naron. You know? Do dika gwoso nagon do dika piji gora, do dika gwa metan do gwoso, do dika piji gora, na gora dika velan, is not attentive. Because do piji adi yaki, gwon ŋutu bon jambu Juba adi yaki, ŋutu kulo ti wuju gurut, adi ŋutu kikita laki ŋutu ti wuju gurut. A do piji gora adi yaki na kulya agba kule kina 'buren, a gora adi a 'buren. Ŋutu ti wuju gurut kina ban ko 'buren kina kulya agba. Pero gora dika I think is not attentive. Lakin nagon do kuje kita ngisi murek, a lepaŋ je ko understand do jambu nyo. 'Burönö a naron, bezat yani ko gwe kulo omuro ŋutu kata ni kulo 'burönö a naron, 'burönö, ko do 'buröni selan möju jur. Ŋutu ti ruk do, ŋutu ti ruk do gwon kase giden, ŋutu ti ruk kulya kunök yani nye diŋit möju ko do jam kulya nagon, ko do todiri, a kulya bes lala ya de, a, nye la 'buröni, you know, 'burönö a naron. 'Burönö i ne diŋit a na 'but, 'busan i diŋit nagon ko do 'diri, ko do lukun nene ŋo. Ni gwoso kilu ŋutu kaŋ a se soŋini lu logon lukata kulu. Fela ŋo gwe 'bayin soŋini nagon yi kaŋo ni kiden lepeŋat lukata yo kiden. Ama i ne diŋit ilo iŋga ŋo ko gwe nagon kon lukata kon ne 'börik. A ti lukata kulu isa ako rie. You know? Kilu ŋutu gba 'burönök, logon lukata bezat logon kikita i miri kulu, luŋasirik. Lepeŋat kulo gba 'burönök, a kwe na nyo, a kwe na maisa lose. Lepeŋat aje böŋö jur, lepeŋat aje böŋö dara na ŋutu. A tindi lepeŋat gba 'burönök, gba kamumulukak. Diŋitan liŋ kogwon lepeŋat mesi i personal interest nase 'bayin kulya ti jur. Kinan kulyani, i kulya nagon masalan, pien logon do pija adi, yani, gwoso ŋina meta duni kana gwe ŋina audio na gwe ŋara ŋina. Nyo nagon kima kaŋ ti bari ti poŋdya kaŋo a jambi jambu. Na met luwala, there is a problem. I kata ko problem. Problem ni kana bon sono an tindu. Ŋina i side nio, ŋina tapana an ta side nio. Problem ni kaŋ a ŋina BC ya sade. Ŋina BC, kutu aji böŋö ŋina BC, ŋina BC aje tiki yani. Ai ŋona ŋo konda kaŋ ti bari de kede ti BC kone. Lakini BC bon ko interest nanyit kade. Bezar ŋutu logon mogga BC soŋena na kulu, bon ko interest nase kade. There is a gap between kima kaŋ logon a ti jur ko intellectual kaŋ, kata gap. Yani, i kata ko ŋutu logon na knowledgeable i jur nyu, kima ti jur logon mogga ti jur ni kaŋ ti bari liŋ, kade, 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 kade. Lepeŋat a lokoŋ, lepeŋat jajambu, kata logon jajambu. Kulya nagon ködyö a riggo nagon anyen jur jatu ŋutu ti ruda, lakin asa kima kulo laye ni laye. Yani asa ŋutu lo jore tindi interest nase i BC. Lepeŋat a koden adi BC, yani a different ŋo altogether ko kima kaŋ ti jur. Yani ŋo gwoso kinu ködyö kima kaŋ ti jur. You know, se ködyö lo jambu, kune jajambu, kune jajambu i kune ködyö, lakin ama nagon kode ako tiki, ako sourö, a tikini kaŋu i audio, you know. Ko ŋutu ako connect, BC ko ko connect ko kima kaŋ logon ti jur, kulya kaŋ a nago. Kogwon kilu kimak ruruda asa, kimak kulo makala je kone, ko do medi kimak asa, kimak jupuni gwoso asakir, ko juna pelan kata, yani, diŋit na Ingilizi na gwa medi kimak i 80s jatu kimak kulo ju jupu, lakin a different. You know, lepeŋat kota ko powers kase i kine jurisdiction kase. Ŋo kune liŋ mumuluka, ko konani i Juba bes ŋo liŋ kona Juba. Asa ŋo ti mare liŋ konani Juba. Kona na 'but kona Juba. Kona narok kona Juba. You know? Ku kilu ŋutu logon ko Juba kulu majority kase. Gwe kata ko, gba ŋutu logon ti personal interest. Ŋina ŋo nagon asa de ti joŋ ŋiro du wuti. Ti tin ŋutu kaŋ ŋina logon ko de jambu kulya ti jur zato. Min na kulya ti jur. You know? Fa, yani, boŋ na kulya na ŋilu aŋkol likaŋ ŋilu yaba Sultan ŋilu kedi kedi, kinu kulya ka nyagba. Yani, ti ŋutu kedi, ti ŋutu iteni traditional tirigan logon meriesi. Kilo buruŋin koju adi kata luwala nun ko da adi koju, adi ŋutu kulo da buruŋin ka kilo bari, wala kilo lokoya, wala nyo, ko tete na da, ko tete na da. Kilo ŋo kede should be done again, ŋutu should revisit. Anyen se lo marierikin, kogwon ŋutu ban ki piala, so ŋona ki piala ni ako makulo, ban kayan. So we need to fight ko lo marieri, ŋina ki som tete na, boŋ lo gore, gore ko dudeke, Konda unit na gide na chemical unit, chemical and biological unit. Ŋutu ni lo kimbe, a ko nyora na ŋutu, you know? So, ŋina ŋo de tena, wa zala, eron de, yani, ma ŋina kwa poro, ŋina gbabara ko ŋutu bari ko ya du. Tena joŋa Juba ma pain, yani, lolo ka bari ne, moga zatu, lungo zuru le do zatu ko da, wo izu ta sambala, a moga, nyen kilo ŋutu zatu, a nyen ŋutu ke daraja le. A nyen la nyala panga de na ya ko lo tarau kama kata ko wes ka se beresi, despite de panga kata ko lo kipiala ti akuma. You know, ko ŋoni ti kede reju kilu kipiala. So, na ba kule jore na ko na jajam, na bes ke kule nan di, kedie TBC be kata ko connection ko kima kaŋ ti jur. Agu ko lepeŋat jambu kune ŋo naga na TBC, ti kima kaŋ ti jur, ti get involved. You know, anyen ŋutu bon ti bon ko toka de. Anyen ko ŋutu jajambu, ŋutu jambi ko boro geleŋ. Lekin asa do reju BC jambu kune ŋo kade, o kima kaŋ ti jur ko de ke jambu a ridiki kak. Ne ha muskila ina. Ridiki kak. You know? So nan ti den i gbikin ŋa, i gbikin kilo logon je wule, kulu i kiki tai miri soŋu ni kudu wala i gbikin ko ŋa. You know? I think lepeŋat kilo i ŋaddu, ko lepeŋat kilo i ŋaddu, yani, ŋutu gwoso koŋ lo ba useŋ lo gadu ma aje de lo county commissioner lo. Ti lepeŋ, yani, ti lepeŋ be kata ko connection ko kima kaŋ ka logan ti jur. Anyen lepeŋ yiŋga miesi ti ŋutu kaŋ ti jur, you know. Kogwon ŋutu sasanya so ŋina na ŋutu aje, nan ti den ko ŋutu mendi ŋutu dekeni ko kona da, ŋutu ko riak, you know. Lakin kede ŋutu luruwelo, riak kaje riakarikin pirit, kaje riakarikin ŋuro, kaje peŋa, kine ŋo na kindu do riak. Lakin ko itine riak so ŋina na, nan ti den ko ite ko riak nanu. Asa kilu ŋutu, so ŋinu jam mena, jambu na ŋilu yaba. Asa i yiŋga kilo pera digi suna kino jen niu. Kino niu jini da, kino diri kala sa lo juren di ban. Ida yet nyu, kogwon bara yiŋa talen a ko kulya, you know. So, na ba kulya jore ra kon nan jajam, tine jam ŋerot, ko kulya ŋaser, nan de metadata, nan de metadata. Kede manundie ke ang, manundie lele bai logon a peje adi ko de lopeŋ lo de lupe, lakin wani de itie, nan de, lakin ki ang a do ko nyun to, do ŋila jamun dia ŋo na ’but, ’diri dika, a ko pon de keye, a nagon ŋinu, kinu ŋo köju a conference nagon kona benu kilu kuku ko kilo ŋutu ti kisuk kilo. Ama ŋinu ’diri gwoso jame ŋilot ŋina köju ne endua ko jwe i radio Tamazuj adi nyetaki ŋutu kulo kilu udya udya. A lepeŋat kilu köju adi nyetaki ti se ŋakine kikolan, yani ti se ŋakine kikolan anyen se jo tu ko 'busan. Almuhim, ti yiŋaddi nene mana, anyen do de köti a koŋdya komen kata ju ko do de keni tu, a do de ko iti tu. Laino, ya. Kata, taban ŋilu ya badika nye lo jambu, Amata Duma, soŋena na ’dekeni ti yiŋge, nene ŋutu narakwan lepeŋ a representative na ŋutu wate. Na ŋutu wate, na ŋutu, ya. Na ŋutu wate. Na ŋutu. Salam. Tinate liö logon nan a konda kasu i komoŋ. Shukran lenu shadid, asan huwa ja fi gidamkum. Wecca leja ret kan jaban wene. Nan wiyunda kutu gwoso bisup. Wo marakab abu tana bisup. Inja lor bisup. Do mörö ko i parik. Ta sakil mana shadid. Inji kojon waga ret. Ko ŋwajik logon a morja i pirit na geleŋ, IO ko SPLA. O kuma ta ina lilim mahal wahid, IO ma SPLA. Komisona logon do a jwe i medda na i. Wa shukran shadid komisona asan jibita asan ta ina na. Komisona ija leja ret kan ji kwany ku babu to won wo. Bak tara na diŋit na jaman da kuja ko ikuna ko di. Ma be karbu jaman wo ge won su basit. Anci bi jama ret damana bate. Nan a duma na wate. Wo rais ta nusuwan. Ana jabanya diar kaji. Ko ŋutu lale do körju galan ja jambu ko lepeŋ. Rajil lo amulu gal kaman wo bagde wonusu. Ran mon jawai lo ye jam. Nan lisu tu jambu ko lele le dilo ini geleŋ. Yum da go kan ra wonusu ma pi wai dini. Lo mura. Fi wahid ini min Mura wo kan rua wonus ma wo. Alo ana ji jam ran to wute wan. A ŋo ko ti ’da'daddi nan din ŋutu na wate. Umon kelim gali ita mara sakit. A ci ran lwel yin ti kabaj. Nan kulya adi yi wate kayuŋök. Wo kelim gali umon nasawin al ge waledu. Ana ti wan ke ko ji. Yi ko do nyöbulö momoka a bulöndi. Mafrud kan ma be gabudu umon sambala gede. A ce yi bu ko ja doma ba ja ya. Mörö na köju suluja ’beron kukutio ko diŋ kata lamarja ŋo geleŋ lakin ti ana tokore ke konda. Jaman ta SPLA kan nas kuku ma nas dinka kan kulu wahid. Lakin asa de fi farik gai fogo asa. Paŋ warian per ko togo SPLA yi kuku kan dinka ke tok. Iwo ju eju. Iwo ju eju. Iwo ju eju di iwo ne gwandu mundukur ton lokoke. Jaman de kan na sakal nas mundukuru asan ifuk be tomon. Tawar wage chobare. Ke du pande. Tara iwo medde tukade ban. Asa de na gainu ma bi farik ben nas jalaba ma nas dinka. Asa de we ji chen peret. We na ret, we dinka. Asa ni ode lo ruwa geleŋ lakin to diri ban. Na kan kulu aswad lakin asa kaiga ma bi. Waju kyol lakin waju naŋ peret. Ŋeju di jurön kulo a kora a kade i ködö ŋarju kitajin ti hukuma. Wo ge ber gali beled de kulu mugasim, kan na ke sar sokol ta hukuma bes. Ba ya to jira te, ke de yen ju jala mate, elo na hukuma, yen de yu jal marwa de. Gboŋ gene jueni ka milion 2 ni, lepeŋ gboŋ i kita, lakin lepeŋ ’ba toŋoŋga i. Je jibu abu tana komre Camilo, jibu ini fi sokol, lakin wo ma amul lena haja batal. Kimaran jal Camilo e biya hukuma, baba lui, wa cir ki kon lui wo, wa lui lo na hukuma. Ŋo logon ta ko po i momogga na wate, nan ŋiro ni geleŋ li susula mo kayini nan. Ŋo lo nye logon ta mindi momogga na wate kone. Ŋutu na wate ’ban kasu yu. Aja al wadi intum ge gabudu nusuwan de. Jumda kan dar gabudu jana fito ini. Aja de intum ge gabudu nusuwan ini de. Nusuwan na be na fi bel takun de na. Ki we jal ba lom ke we diara pe. Nyandi e kor ki kor ba pe jwa. Ama ki we ya jamana kin diar to ken we ki tin. Jur lo ŋutu na nahan ’ban ködö ti koko lo yiyu a lepeŋ konda yoyoja nye na goloŋ ŋutu a mien töili lan nan a yema yeyema kölökini kan ni na na ’but sala konen na yema. Nusuwan ma indi farik, lakin lo ita dari mara tani santa asalu lo rudu tasilu, ikun mara fitak. Asa de ita de gabudu magmua, lo de fitak. De gabudu de lo mini kaji kaji. Jol sil rua, gabudu bina fitakun fi Mura ina. Itu gamu. Diar aiken peret. Na jati niar ku kore ku bar ku pi, ku jamu ni ye. Ku jira ti na rin yin gak dudu na batia. Lakin a jiran wo rat jor, jor ku gwa lom ke kuku, bula wute der ku lo dam nya. Nya duan wuto, ku pe. A der yin yin piau de. Unko ya di kuku na, a denda riaggu. Riaggu lo, ko kata kasu yu, piti ta piti ni ko kune kisuk kaŋ naŋ ke e haji kune. Nan gwoso, nan naŋ bede karu be ko gboŋ lalel liyo lo, kisuk kune ria haji, a lepeŋ lo ti tehini ha. Uma nase kuku ma be aro baja galu nyakama. Lakin lo aja de fi ila, fi bele takun de, yum de, abang takun de, silu, lakin rajil fito, katulu, siras. Kokwo, wa ju jol kuku, wa ku ci jol kuku pe. Kul warin wa ju kon ban ba wa ga jor. Ku na ka monje. Ŋuku ya di, komisona. Do lo jwe di. Do ko medda kisuk. Ja do ko tinda ti ŋutu wökiökön. Pien nio na di. Ko ko wökön niaŋ. Lo sonyoro report yu, ko solpa yu. Tuwo yu lepeŋ di ŋaju ke ju kune di. Ko kaŋ na gede na kisuk ko diŋga. Yi kune gede ki, ti ɗukökine kadi na goloŋ pirit kiyu na goloŋ anyen yi gboŋ kata ni gwoso kajukeji asan yi kune. Seunda nyinyire da yi kurji kurju, a yi tunyeji ŋojik kaŋ, a yi todindi ŋojik kaŋ. Uwo kelim gali ya commissioner, gibel kelimu gali. Ita, jibu ita ini asan ta ainu abugar, wala asa ge ainu nas. Lo, ita ge, lo ina ma ainu makali asa ini fi Kajo Keji ini. Kali, Karita gadim barnamij de le rais hinak. Wa kali salam mahal fi nus hini asan umon bi agder igeni fogo. Ŋa yin je ti, a yin bi ke ye beny lo, a yin bi ye beny pa. Wi ka ba ti weda ba gede mo. A cin piny de to, bene ko la ti ruwe tene ti lau. Ku bene ko ke jor ku bi ke tau ke. Ita ja jambu. Ta ŋon di kula konda geleŋ, lakin koko kulo nefsa tuge di selu ŋuka. Umon ya kelim gali, itu ke kelim gali, nas de ge ja bara, lakin nas ta mura de kelim gali, ge nadi umon ma nadi. A yaŋ luel ko ga ke bo. Ŋo yi ko luel ke col ke bi ben tene. Tene wok. Mbi ja di ta mamara na, ta mara di ti kisuk lo ko gbe geleŋ, ma tu ti gbe ban. Ta ai oho, wo ke asal gali, intum ge sakil, intum ge silu asila, intum ge dugu badu de, intum ge sakil, kali umon kun mabi wala intum ge dar sunu? Gali nas hukuma de, umon ge sakil de, umon dar sakil bele de, kali umon kun mabi bele de wala kef? Kali Abukar ya geni bele de wala kef? Ito ŋien thar. Ye kor na jiba jal thor be ko ga buga nyai ku bu dong, bi dong tene ke dinga ku bu jal wala kef? An piji, an piji di. Wo ga salu gali. Jaman da karabu gibel bel galab. Zaman ne yoka batine, kamu jam. Yi gwoso wate na gwoŋ kajutejin ni ko kula ti mura kulo ŋon di se bandari köddu na yi. Anyen se yeyemeja yi, anyen yi wowokön, yi a wokön a swöt asan kune bujön kaŋ. Umon ge nusuwan, umon ge kelim gali, fi kaji kaji ini de. Lo nase de geja, asan yamulu reping le umon, asan umon bi jara, umon ma bi jara kulu kulu. Ke umon taban de, lok umon, umon de genin. Ale, aye, a par wa jo gele pe. Bu wa ga pe, wa bu ga ta wa pia. Wa ti jal pa ne ti onda. De gwoso hukuma ta 'dok korai kaŋ silali, anyen yi 'dok titiji asan ko ŋutu 'baŋ te joŋga konuk banda do koko taji. Adi ana a 'dok ŋakini sep. 'Baŋ ti 'dok tini kaŋ silali, anyen yi bulön. Intum je hukuma kaman, umon dar kali ke si umon asira. Taman umon ruwa na. Ya, nen do aje gbodan. Ya, kina messages nagon nan a ryö nan di ti ŋariŋar ko 'börik, ko ti köti yugge 'börik. I gbon ya, i kine kulyajin liŋ. Kudi ka nan pija nan di nyo nagon yi 'ban ŋutu logon jajambu gwoso kilo ŋutu. Yani ŋina ŋutu na rapan ŋina a se kulya kanyit zato, gwoso nu laggu kulya ti kimak puök zato i lo swöt likaŋ ni. Taman. Ya. Taman. Fa ŋo na i nene diŋit 'dek do jajambu, ko do ti jambu ŋutu 'ban logo kitari do. O nye ŋina, ya, ŋutu gbon i kaka yu na ŋutu ko ŋo jore. Do jambu ada i kine kulya ŋini loro? Wele kiyaŋ ti nan suluje ko gore, gore aje yiŋa ko diŋa na jo gore. Ai, tinate loro, ko poŋdya inot kaman, da jambu kulya nagon na 'but parik, yani gwoso na jambi loro, 'diri, ŋutu kaŋ bizat Bari kaŋ, ŋinu bisi, ŋinu gwon nyun a ruden na ŋutu. Ko gwa to 'diri loro a jambu kulya nagon a gbak, nagon a rigwo parik, you know. Ko gwon i nene diŋitan, nan ko yu kata, nan kan kata kuni a wurak, kata matat kanu kode commissioner lo lokono, ko ju a momor kilo diŋga kak yatu. Lopeŋ a jambu jesa jwe, lopeŋ a jambu, lakin kine ŋa ko topure ki. Ŋina tugga di 'diri ŋina bisi, ŋo kune liŋ koriot kulo lopeŋ lo momorja a ŋutu kulo tunyun. Ŋo liŋ kune ereŋ gba bisi. Ŋo nagon kata gwoso na jambi loro na 'bai jambu kulya jore, ŋinu bisi ti dani dandiaki, kilo kimak kulo se lo gwan jur. Kogwon lopeŋ a kilu bisi liŋ logon kilu mogga bisi kilu, lopeŋ a jatu kita hukuma. So, lopeŋ a ti bulo jambu kuni ŋo nagon anye lopeŋ a ja jambu, nagon jambu kulya narok ti hukuma. Lopeŋ a kulo liŋ, ko 'bu'burönö, ko 'bu'budya, kine ŋo liŋ kata nyun. Kogwon kuda jambu to 'diri do 'dumaji kaŋo, you know. So ŋo nagon kata na loro nan tindu do tinate, kogwon da jambu kulya na 'but, nagon di bisi na nye na ru ya Bari. Kogwon ŋo kune liŋ tiki bisi. Yani BC na jambu kulya kune liŋ, you know. A tiki kimak kulo, kimak kule laine lai. Kogwon kunie ŋo kata nagon kimak yeŋö jambu, a ko BC a ko ruk, a kine ŋo tine tuŋ ŋerot. Nyena gwoso nagon Lora jambi, ko lopeŋat kilo yiŋga, kode lopeŋat memetaddu, ti lopeŋat tiki kilo kimak kaŋ, ŋutu ti jur kulo, se logon a gwiri lu bari. Ko yeŋö yi ruru yi bari, ti yitöni ta bot i tumatyan na bari, kogwon kimak kulo se lo gwan jur. So, nye ŋina Lora nan tiŋdu do tinate ko kulya nagon ta jam. Ya. Ya. Gore. Lora, sorry. Ai. Ya. Taban, yani, ita met felan gwoso na kulari, na jambi ŋinu ŋo tene kaŋ. Ŋinu ŋo tene kaŋ felan na jambu. Ai, laŋgu ŋutu puö gule. A laŋgu ŋutu liŋ zatu kulo lo yiŋa kaliŋ kulo. A laŋ. Yani, kata da met kilo Dinka asa lopeŋat kata ko theories kase, kila theories logon asara. Da met kilo ŋutu kilo yiŋga kunie ŋo nagon ko ŋina SPLM ŋina ara na kali guai ke galo ko a loron. Ŋilo ŋulu galo ko tiki taharira Sudan ŋilo galo kalam farik sakit. Lakin kilo ŋo ero liŋ a genesis ti kokora se lo joŋa lagadi yebu. Ba kilo ŋutu met asara. Duma lo tuan ŋilo. Ana atan be galak. Kilo belo met asara kilo ŋutu adi haki ko da je mogaju. Lo kuna pirin ta ko boŋ kata. Ko bon ta ɓain ni, ta ɓan ni mule, ta ɓan kaya, ta ɓan ni, ate ti ta ɓon ni piritan liŋ. That is why ko do medda ŋilu luka lo ko wuro i dusur ade inya. Ade ŋutu se da everywhere, no? What is everywhere? Ko do define everywhere. Just take the word everywhere and then define it. What is it? What is everywhere? Na gon jama everywhere. You can live everywhere. You can live everywhere. Where? What do you mean by you can live everywhere? Ŋilu dusur malu ko gero. Ŋinu wa nyana jonde korja na ŋinu junub. Nyana jonde na ko korja na ŋutu. Ŋutu malu ko korja ŋutu villages. Lopeŋat yaŋ ko liŋön soŋ na lopeŋat aje dominate ŋo liŋ bita, lakin ŋo kuna diŋitan. Ko diŋit nene mo gerju, mo gwogwo na naron. Da met kilo jama asara nagon kine ŋutu ata di kilo ŋutu kulo ta yuŋöri, maji ta yuŋöri, ata yuŋöri ŋini, ata beman ata di lo ta tine kori ko kon kilo ba, mananya jino le ne sibalu bita. Lakin message nyo ko maji kaŋ na wada, indi duwokin ta di, kuta yuŋö ku jeŋö zatu, kilo ŋöri nyi ke pepeŋ wallahi. Ko bo lopeŋat tiki tari arabat soŋo nana. I pepeŋ, ko are kilo ŋöri nyi ke yebu, i pepeŋ lopeŋat. Ko are ai piri du sum zatu. Ko bon yani, konesi ti ko monye, ban ko na buru. Ta jatu ba yema ko teri galo wala buru. Ta sa joŋa, kula ti dara esi, ati ni ta joŋa, ko na rariaka, agba, ban ko ŋono kono na buru. Ŋinu ŋutu a jamba di kisa tikine, ti a ko majatu ti kisa ki pial, lakin ko ta mo iso na tati tikine, tati tiki asu. Ko ta mo iso na tati tiki, lakin ŋona on gata na ŋutu ko au kuteri kase. Ŋina kisum tetena, ŋina kisum ko ŋina tetena da, ti ta tetena tetena duma. Izatu we are ready to carry the kisum ya, ŋina ŋo tani ba, ŋina ŋo dan ko naron, ŋina ŋo magila kula di kila biological weapon, Saddam tadua ko kusi kuna tenya. Ko kula ti biological weapon, kila ko biological weapon kaŋ zatu. So kilo jama ko i pioŋ ko i nyo, istakal takum sokol. Woni ban ki pialo. U message nene ko kilo luŋasirik kaŋ logon ti bare kimak, yani kilo ko temeji logo ABC. Kadi kede nan, kadi kede tiki ŋutu tiki jambu. Ŋina BC luŋasirik, ti gbon ti moka ko ŋutu logon ki kitai hakuma. Ti BC tumatan nanyit ti mokani ko ŋutu logon ya mata lo jur, ya ŋutu logon kita private business nanyit ban ilaka ko akuma. Kogwon ko ta je tor ŋutu logon kita ABC, wa at the same time kita akuma, jo jeopardize ŋo kaŋ liŋ, ŋo kaŋ ti tukura asut. Ŋo kaŋ ti tukura asut. Ukule kilo ABC ŋini zatu, taban ko ŋina ŋo nagon dika jama, nagon dika brother kaŋ jam kulya ti, ko kudya ko kulya ti momoluk kulo. Baka momoluk kulo, paŋa ko ene nagan di, ko nye bon BC ko kulya ti bare na jama nagon bosa kulya ti kak, lo pe beru ge, a gwe nagon ŋilo yendu ka bore de, ko de ka bore digiri pa pande, anye umbe digiri lo kata, ikita. So, kele kita kine ŋo kak luŋasirik, kita na ti pondi ko tediga logon, ko credential gulot, ko boken ta bubudde a kwe na ju. Jambi ta jambu a kulya ti ju, kele kita kimak kaŋ, ti jambi jambu a kulya ti kujeŋ kaŋ. A ko ta tine kölökin kilo ŋutu jambu a kulya ti kujeŋ kaŋ. Burani kaŋ gwe ’bai. Asa ŋutu jore jambu are jurön kaŋ je joŋa, jurön kaŋ je joŋa, jurön kaŋ pelan na je joŋa. Yani ŋutu ŋina yaŋ ko gbon, ko doŋolo ko ja tu Cairo i sukulu a do bonde Amerika lo tu Europe lo tu da, do ko ito Juba, do ko ito Rajab, do ko ito Jebel Ladu, do ko ito Magiri, do ko da tu soŋ na na. Ko do ko jur wurje jur, wala wurje jur ba do wurje jur. Do tine den ko pirit ruba na subon ya zatu. Kogwon kak liŋ a kisuk. Ŋo liŋ logon ti ’beron ko lo liŋ aje duka kak. Ko kine kisuk, kisuk i jur a narok soŋna jur gwe ’ban. Pitana ti juran kulo ka pitana kilo ti ŋutu ŋine ta kilo ŋasiri, ti ŋutu ta jambi ta jambu, ti ŋutu bore ta koran, ti ŋutu tini ta yesi kir na gelaŋ. Ka yesi ti doruban, ka yesi naga na ’but ti kine kir na gelaŋ. Anyen do toki tai. So, nan ’bak kulya jore nagon nan jajam luŋasirik. I lo lor nan, nan kata ko kulya ti tuan, otherwise nan kede continue ko ta. Nan de bes metaddi ta ko kulya luŋasirik lo ko poponda, anyen ko tindu jujuesi kase. Ti Ŋun gwa ko ta, ti Ŋun boronei, ti gwa logo, ti kaŋ na merani, ti ŋerot, ti ŋutu pondi ponde jambu, ti ŋutu pondi gbon, yani, do inga luwa la ponde ŋo ti kulya ti jur liŋ a do ti gerji ajenda lo a lele ŋo kade. Kine nagon a narok. Geleŋ, geleŋ. Kodo dege, kodo dege korunde a Equatoria, kodo dege a nyo, ko ponde a Equatoria, Equatoria. I ahzab, i kilo boni ahzab kade kade. Kulo boni akuma, kulo boni IO, kulo boni NAS, kulo boni nyo. Ti teŋgu da di do ponde a ŋilo rilo mereŋ je nyen do ko jajambu. Ŋilo rili kam. Ko ponde a riko jatu mörö na ko mörö ko kilu jelo. I kölökin kine ŋo liŋ ahzab kune kak kiyaŋ a i tini mörö, i tu mörö kiyaŋ, i tu mörö na ju, ko i tu Jebel Latu, ko i tu Mangala, ko i tu Southern Bahr el, you know. Ti kölökin ta ŋina ŋo nagon ko ŋo aje konda Mangala, a kölökin adi kino ŋo ti Mangala kune kak. Yani, ŋiro luŋasirik kan kaliso ko ju a jambu kura, lakin a Mangala aje ruruk ya jede kutuk ya ko mo de konda nyo. Lakin ŋo nagon kata na. Sabab, yani, teton logon i jurön i kilo jurön ŋaŋ ti bari. Ko ŋo kata Jebel Ladu, ti ŋutu ŋine ŋien, wolo kiti tini Jebel Ladu, ti tini nyu. Ko kata Mangala ti tini nyu. Ko kata iso lo Pojulu ti ŋutu tini nyu. Ko kata solo Nyangbara ti ŋutu tini nyu. Ko kata solo Mondari ti ŋutu tini nyu. Ŋutu tu nyu ta ke u. Kine ahzab kasu kak kiyaŋ. So, nan ’ban kulya jore, ti Ŋun gwa ko ta, ko i liŋ, kulu logon mukök kulu, ko i logon ni kulo, kak ŋina, kwa ko ’diyoŋ ko kilo siasa ti kilo aya na tu bita ti ŋutu kai parik, nyen Ŋun köti ŋaŋarakin ŋutu. Ti na te losu nan de metaddi kak, ti ta ti ŋerot kode kulye ŋutu de ke lupe, nyen kujalakin lukase yesi. Kuran. Ya, tenate loro, au ye au kafara ŋilot köti ko kinu nagon a riju do kinu köti. Ya. Kafara la, ai. Ya. Kafara la. Ya, nye lo luŋaser likaŋ loro, gwoso nagon ta yiŋ lope lo kata ko kanyit köti, kwe na bari, a mien na teili ko bari, ko kujaŋ ti bari, ko kak na Equatoria, ama ŋilo lope lo pondi ŋarakiŋdya. Nan jambu i na pirit ko kunie diŋitan, nan ti ’bo yu ŋutu, ŋilo tabia liŋ, nan gwe ni yuŋwe, nan ti wöki ko lege mukök. Nan köti, nan ti ’bön ti do gwe ti ga yu nan. Kogwon junan ŋilo damet gore kine kulya ti ’burönö pondya, kogwon nan met mugun nan ’bolo i kunie piriten kida, nan kiyaŋ, nan de ti tu kata. Nio na, nan köju a jambu i suluet ko kulie a tu i metaddu na videohat kegga parik video nagon nan susuluje na kita nan jamakin nyu nan di, nan poni nan ’de togo yu ŋutu kwe. Yi ’de ŋarju jame i pirit, yi ’de meddya kulya kaŋ ko i teten ada. Ŋina ti tuggö adi nyetaki nan ti yeyeju Equatoria, nan ti yeyeju South Sudan. Nan kata kunie piritet na lupöki i kine forums ti South Sudan, ku ti Equatoria na lupöki nan jajambu nyu ko na wakon ko ’ban nan toto wur kak nan kokondya kine ŋo liŋ. Ama ni nan met parik parik bia nan suluja köyö ni, yi bari kulo i gwon ada? Yi tutu ’bura kode i kilo de ’di'dirön i kiden na kare ŋini? Kulya kune kune poŋdya sona lo ŋasirik. Ko kulya ko nan meddya ŋo nagon a narok gwoso makine nan tiŋdu ta kine audios murek. Kina ŋo nagon a ti ŋutu logon jambu kak nyu tekiŋdyö Ŋutu liŋ nyo lo gwon i koŋdya na mugun kak yu. Wunene video ŋina nan de ’dukun ki bat shuya a na luŋasirik kaŋ köti logon ŋa de ko lo luŋa, a köti nyo de Kakwa, a ti Kakwa, video na poŋdya yei. Ni ya ŋarju ŋo jore ti gwan di kode ko do meddya deni adi nye taki nan a tiŋdu na ŋo a na bari, mana nan ti yeyeju kulye ŋutu ko se kulya Pojulu, ko se kulya Kakwa, Mundari, a nyo a kilo jeŋe zatu. Kilo jeŋe zatu kulye kata logon köti töilyet kase mimien ko ŋo nagon gwon koŋdya na ’börik i ŋilo jur likaŋ. Kulye kata. Agu lepeŋat kulo ku ’dik, lo jore kulo ne yundu a se karudak kulo. Yi ti gwidikin a nagon adi yi pokin mandu na ’börik, ama ŋo nagon kaköju i nene pirit yi bulö jame kaŋo. Anyen a ŋilo ko joŋdi ŋilo kine, ŋilo topic lo ’burönö kode lo kaamulukak. Nan lo a lele logon da met ko da tökiŋdyö nan di walai ka ’bure juŋuro ŋilo ti ’baŋ kölökiŋdyö nan ti yitöni majik ko ta, ko do gwa ŋutu duma da yemba. Ti do gwa sut a sut a sut. Ti tökiŋdyö ŋuro adi nan de ko a jakin do. Ku tökin. Ko da tökiŋdyö adi, ku tökin ŋuro adi nan de jojon. Töki adi mönöki nan, ku na ryö nan de ko jojon. Enu ko da tökiŋdyö ŋuro adi do de jon, da ko ko jon, wala ju ko ŋilo ŋuro ŋilot, kode ŋina ŋuro ŋinot i komor, a do de teni kwelen. Do ti kwelen a sut. Fa yi ti ’bön ŋutu i lo lor gwoso ŋo makine i gwon i ŋaddu i kine audio ba shuye nan de jakin ta video nagon pete kona, ŋina video pete kona. Loro ŋilo dika jambu kunie kulya adi kunie ŋo kata nagon ama yi ti kaŋo kulo i lo ’berieju. Kulie ŋutu ama juba lukata ko met a kurie. Kine ŋo i röriö i ’de ŋarju ko ŋutu, i ’de tökiŋdyö ko da barinit meddi malo kukutöt. Kak nanyit ririŋaji gwoso ko ŋina ŋinot lakin malo lepeŋ la koŋdya sona. Ko ŋutu kulo kilu ’diri aje wudya. A ko wudya gu gwoso nagon nan gwon i ŋaddu i radio Tamazuj. Gwoso nu lepeŋat kulo köti jambu adi nye taki se de tutu, anye se tiŋdu kilo ŋutu kwake nagon anye lepeŋat jojo korju. Ma tutu ŋin meta gwoso nu kilo ŋutu de ko yite mukök, nan ti den agreement na katu ada. Kayaŋ ko barini kata ko kine ŋo gwon koŋdya na ’börik kuya ko meddya sut. Adi ŋutu a tujamakin ada kode ŋutu a tujamakin ada. Kuloro a jambu kunie, yi ti mandu ŋutu, yi ’ban muskila ko do, ko do ŋilo gwon miri, ko do gwon ya, yi ’ban muskila ko do. Muskila likaŋ liŋ gwon i kak. A guju do gwon ŋilo miri ŋini uda barinit ko do met kak ŋinot maŋen a ryarya kaji. A kunyo gwon ŋinon nyo? Ma ŋilo ŋutu ko yeŋgi i riŋundya na kak ŋinot, ŋilo ŋutu bubulö doto ko nakwan ŋinot, bubulö doto ko ŋuro ŋinot, bubulö ka ’bure ko mete do eron do töni ŋeddi a sot a do zatu lo ko gwani ko selut puŋöt a do gwajine kaŋo. Walai. Lakin ko ŋutu a jambu, do kujenörikin. Kegga parik gwoso nagon ŋilu MATAT dika jajambu ŋutu kanyit kulo naŋ gu könisi. Nina a tuggaki supportive. Supportive. Ŋinu ŋutu narakwan nu köti a jambu, köti ŋutu a naŋ gu könisi. Ŋina tutuggö i nu kilu ŋutu musteidin lepeŋat gwogwo ’dan ko do a kwe na kine kujöŋ. Lepeŋat musteidin. Nan maman mugun parik do a met ko nan meddya ŋutu de poŋdya kaŋo mumulugga na ŋutu. Kogwon do ti den kilo ŋutu logon do jambu ko se kilo junan logon jambu ko kuta ŋilo nan dedan di kulie kata logon ko digiri lo na laŋgu nan. Kulie kata logon a ko tu sukulu asut. Kuja ŋutu liö. Nan ti po todiŋdyö na lege ama töilyet ti ŋutu tuka ’de ŋina poŋdya i töili, poŋdya i attitude. Innu do yeju ada ko kak ŋinot ririŋaji? Do yeju ada ko kiesur do torikin? Do yeju ada ŋeŋe lo piyet? Gore ko do ’dek jambu jambi ŋina pirit ŋini te nan ’dukuŋdye nu video na yei nu, anyen ŋutu köti kegga parik logo wörö ko i bari kiden mumulugga na ŋutu adi ŋo kune ’bura, ŋo kune tutu ’bura, nyo lo tu ’bura? Ya, gore dawe. Ayete nate Luala. Ŋo nagon kata nagon ŋo ’yalakiŋdya, kogwon MATAT lu aje jambu ŋo jore, ko kiŋaser, ŋinu luŋ a benyi diar ko rota na diŋga, ŋinu duma na ŋutu na atia. Ŋinu ŋutu aje jambu ’bura, ama nagon nan tiŋdu kunie jujuesi, nagon ködyö kiasirik kaŋ. Kegga parik kiasirik kaŋ, ködyö ti lo puka kaman tikitikin kusik adi, yani, ŋinu ŋo nagon ryaka na se nu, i ’ba kalyöŋök kata. Ŋo nagon kata, ti ta gwe ti tiŋdu ’börik do joŋa i rudu kata, a do topiriŋit kak, a do emani ema, a do pondi po, a do yaki ŋilo ŋutu, ti ta kaman, kondi ta kondi ŋo nagon ŋaŋarakiŋdya ta, ma a sulu twan na geleŋ, ko do ja ta ema ko ŋilu ŋutu. A do de gbeki, asa ŋina ’bura inon ŋina gwe, ma bia ta ti ta twan twan. Ŋilu ŋutu yaki ko lope lo ryaggu do, ko do ryaryaka nagon ŋutu masalan gwo ’daŋ ko kipya logon mömönddu konu ki, a do ’diri ti bulö kondi nene ŋo. Ama ko ŋilo ŋutu joŋgo do rudu kiaser nio kode kumama kaŋ, kilo ŋutu, ŋutu lalet lo, mana ti not ŋilu rut lonyit jatu. Ŋilo ŋutu mata twan jatu, ŋilu ŋutu do bubulö tatuja lepeŋ nyun. Not ti not ŋilo rut lonyit. Ama kode i nene diŋit jatu do wörö ko kite ta jeba. Naŋaki ŋilo kite ta konyen jatu a do nuwa kiökön. Nyo nagon ta tiŋdu ’börik do joŋa rudu kata, a ŋutu lele geleŋ, a rukundi boŋgwat kaŋu, a po yemba na do. Ma i bulene diŋit ta ŋarakin ’börik. Ta ŋarakin ’börik, ko tin ta ’börik yeyema tu kana, a do yemani yema, a do kölöni köl, a do yiŋani taliŋ. Ma twan na geleŋ, ti ta ŋarakin ’börik gwoso ŋilo ŋutu maŋilo aje jambu kisuma ’duma kaŋu, kaman wöröni ta ko ŋo ŋariesi nagon ŋarakiŋdya ta kaman, you know. Ko tin ta ’börik yeyema tu a bur. Yani kite ta lo wörörikin i kume lo boŋgo kode i libas kata jatu. Do ’dumuŋdya ŋilo ŋo do tikin nyun. Do ’dumuŋdya ka wale, kogwon ŋilo ŋutu ka joŋga do doru kata geleŋ ma ŋilo de ’dumuŋdya ŋilo kipya tanyakin kak. Ko böndu na ŋutu lalet ko bönökin ko ŋutu narakwan ki, ma ŋilo böböŋöri ŋo kune liŋ. A ŋinu kirö gba diŋit inot, do aje tiŋdu yeesi kue, do ’dumuŋdya ŋilo se ta do naŋakin di aje dede i konyen. Kode ŋilo rut lonyit do ninen jatu, you know? Yeah. So kina ŋo gunye nagon, yani kogwon ŋina diŋit nagon i gwoŋ kata ŋina diŋit naron kiŋasirik. Yani, ti yuke ta yuk ’börik, kina ŋo nagon ne ŋatin du kune jujuesi. Ya, tinati, gore, nan lo damet nan gbeni si'daki na kursi nan lo gwe kata ko nan je joŋga diŋit gwoso saat mukanat i na kursi ni. Wallahi, mini dika i suluja ko kunie kita ajin. Al muhim, i de ti si'da parik ne endu ya je jambu ŋo jore ti meddi na video, a i de lilije kune kulya ni. Na video, a video nagon na kulu ŋutu ti yei kulu, o na video ne endu kona a lepeŋat aje ryeju ŋaret ko kulie luŋasirik logon a ti kakua o kegga parik ki kulo jurön logon i gwon kaŋu kulo, nendu na video kona a feedback nagon 'dek ködyö lepeŋat tekiŋdye ŋutu adi ake tena tilo so, lakin kinyinu köti kulye ŋutu kata logon a jambu ŋo na konaki lepeŋat ko ŋilo miri. Kogwon nan maman mugun parik damet ko na ryeju lele barinit wörö totoŋgu na ŋutu adi nye taki miri lo totobura. Nan maman mugun a sut. Ti ŋutu jambi adi ti tu ’bura ama i bubulö gwo ’dan i pirit a i meddi ŋina ŋo i kon ada, kode i teten ada, i toyuk ŋutu ada, ŋina nagon ŋaŋarakiŋdya. Ya, ti metaddi na video kya. Ŋajik a momoka, pepe ya duduŋö, kapaji kayaki lo raraka. Ŋajik a momoka, pepe ya duduŋö, kapaji kayaki lo raraka. Ŋajik a momoka, pepe ya duduŋö, kapaji kayaki lo raraka. Ŋajik a momoka, pepe ya duduŋö, kapaji kayaki lo raraka. Kuna toro nönuna, kude toro nyona, nyena zounda daresi kayaki. Ŋona toro nönuna, kude toro nyona, nyena zounda daresi kayaki. Ŋona toro nönuna, kude toro nyona, nyena zounda daresi kayaki. I kare na luŋa Megure Yangi Simon. Na luŋa Megure Yangi Simon kiŋajin ke a 49. A iya ponda ni kubonaga a kumala wutu kayo. A kumala wutu kayo mine iyo mu 17. Ladi kuko a peja sila nyena ga tikinda iya woku baya ŋutu la ga banja ŋalo a kumalo sonyo i tiju na i lo nye lo peja sila na a tikinda ŋutu yar ya ka liŋ wonyo ko bai ma. Nyena ga nyina kweyani ŋutu adi asa a kumalo lu meda da a kuma sonyo i tiju na muatanin a kule pe wuti do i lenga na i. Asa ŋutu ka zore ko a ’duŋ, luŋaseri ka ko a ’duŋ. Yala dede monye likanyela gawila ko ko a ’duŋ bo ŋiro na lepena asa diŋi na wowoki na ko ko a pe ŋiro na lepena tologo tilo ’duki i kidi la di autu pele katai. Wo akile lakini lisa nu wo rarima. Nyena ga kude ŋo a konda ’börik ti ade nyena ga tikinda iya kujo bo asa kui gbo ko lo no de. Yi wutu da. Ai, ana be isim Michael Taban Jackson. Actually, ana acting head executive chief ta Ombasi Boma. In behalf of anas bitai asal ja ini de, iga ana PA. Lakin agarab haja ga hasil ina de kulu, ana witness, sala ana kan fi in. Haja al kutu anas de ja de, bada min fi yom 17. Yom 17, al muskila hasil nas ya wu gabil ma government. De fi mal bi gulum de ba beit fi nus muatanin. Itnin bito ja hasil fi lata fi beta John Tongo. Nefsa fi nus ta muatanin. Akir mo ra sibu ra ga akir fi ajere fi nyangir ba. Wa ja ga hasil le, a rebels kan wosul fi nus bita nas, muatan ma barif gal de yatu jes. Anas gi dor. Lakin jes bita hukuma de a ruwa. Naman mo ruwa ina ladi amul muasker zat fi bet bita Elder Ezra Nigo. Bet bita muatan ladi naman apra bega kutu bega kanadi fogo. Muatan ma bagder le yom tale lana gwons de. Ma fi muatan asambura sila ja bitor. Anas bi kapa asan wori haja ba hasil lemon. Ismi tai au Cosmas Taban. Ana kani weled bita Ombasi Kakwa, Ombasi Boma. Hakuma ya dugu ana. Jes bita hakuma geledu ana naman. Ana kore ladi. U kore la tai ladi garamu kaman. Gale kede ana tala ganama, ana tala talata arba ganamaya. Wa ana tala 15,000. U kaman u mola jenjanjara ajat kulu silu fi ida tai. Ya ana ini ana ge kafa ana biga jere ana ya fi mission. Fi high mission ini. Fi side bita kenisa. Archbishop Dr. Akol Yugusuk, the Archbishop of Central Equatoria Internal Province and the caretaker bishop of the Diocese of Yei. Today we have come to visit our IDPs from Otogo Payam and then from Logo Payam that have been disturbed and displaced as a result of government aggression in Ombaci and in different parts of Otogo Payam. We have a great number here, 1,307 IDPs as a result of this armed confrontation. And they have spoken. We have listened to them, and we want to thank our partners, especially from Ireland. Thank you very much for listening to my plea for support. Thank you very much for sending support for our IDPs. We also want to thank our Yei community in diaspora, especially United States of America. Thank you very much for the support that you have given for our IDPs here as well as in Ombaci. Ya, nyenye na video na, kina miesi nagon ŋutu kaŋ gwon kata. Ko nye a swöt lo Kakwa, ko yidi kayin ga kunu audios ti kuku, ku kayan ko barini kine ŋo gwon koŋdya na 'börik. Fa ŋutu ti jambu kana, ko ŋutu a jambu na. Anye 'burönök kulo ko pondi 'burönö, kode 'dek lakabudya kusikön ti ŋutu ti se ködyö yeje yeju daŋin murek. Anye benu do kamba do tindu mugun lalaye ko ŋutu kulök kiden ko do po jajamaju kulya na 'böŋ nagon ti ŋarakiŋdya ŋutu, do tin mugun lalaye. Agu ŋutu 'ban logon de tekin do könut kwe adi do gwoso kulya ti luya badika adi nyaŋun a liaŋan ko beja nata. Ŋila sirong, ŋila jamela ga sirong. Ya, nyaŋun a liaŋan ko beja nata. Fa ti ŋutu beti ko jamakiŋdya luŋaser lonyit logon a barinit, adi ŋun a liaŋan ko gweja na do. Kogwon, yani, da met, nan ti den gore, lakin nan a lele logon, yani, nan kata ko cousin brothers o sisters, lakin kiaser nagon adi a nio, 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 wala luŋaser logon adi a lio, juba lo kata 'bai. Ŋwajik kwe liŋ ma ko lo gwon ko nan ni. Ko nan lele loga rube a na yiŋakine ka ko leget. Ko ŋuno ma toruben. Ya, lakin, yani, ŋo na ti gwon adi a majik a jejo. Kilo majik. Anye lopeŋat zato gwon kata ko value, anye lopeŋat, yani, yuyupö i lo jur ni. Ti lopeŋat deni dambi se kata ko jur, se kata ko pirit nagon a na merenyejin. Ŋinu pirit, nye na kpeja, ani juka di do ririköni te i liŋi lo timien zato. Kogwon do a den do de tupokinda. Do tupokinda. Ma ko do rikö a do 'ban pirit a nye do de ko tuda. Nye ŋina juyi kulo yini kaŋu ni ti ŋa, ko ŋo kata nagon a na ŋo na koŋdya mugun, yi de kpekiŋdya ŋutu yi de jejambu kata. Ya, gore ne endu ya jejambu, ko nan ti den ko kulye luŋasirik kata logon 'de lupe wani soka dika boseno adi nye ködyö ko yitie. Ko do ŋilo gwon i ŋaddu na nan wani na ambulö tölupundye do ko gwon i kolo itikindu. A gore da uye do. Ai, la, tinate luwala. Ai, gwoso nagon ya jejambu, ŋo nagon kata nan tindu Bishop Yugusuk tinate, kogwon lopeŋ je gwodan ko ŋutu. Kogwon lopeŋ 'diri jambu to 'diri. Diŋitan liŋ, Bishop popoŋdya jambu adi yaki, yani, Yani, hukuma lugu kadijik, hukuma lo egga. Ŋilu dira todiri ŋilo a ŋutu logon jambu gwak. Kogwon lopen ti 'bön mumulugga asut. Kogwon ŋo nagon ko koŋdya 'börik kune, ko do gwa 'burönit jatu, a ŋutu kulo laulan do. Ama nagon ti ŋutu anye do lalaŋ gumunu kiko bari jambu sona, adi ti do jambi todiri. Ŋo nagon kata gwoso i logon nagon i makila meddi, yani kata, yani dara yesi mökinu kata, ko i gwoso ködyö kotumit na bari, yani ti ŋarakin 'börik. Ko ŋutu logon gwoŋ kaŋu, logon ka meddia, kunie ŋo kata kine GoFund, nagon makine ko kona kine, möi do dumuŋdya 10 dolar. Ti kilo ŋutu ti ko kinu ŋo kinu koŋdya 'börik i ŋilu swöt, ti kamaŋ gwadi gwadan ko 'börik, anye gwan na 'but, you know. Ŋo nagon kata nene, gwoso nagon na jambi nan na, kiŋasirik ko takine yiŋga, kogwon nan de kaje jambu kulya nago parik ama nagon ŋina todiri. Kogwon ko na meddia kiŋasirik nyo duduturikin ko ŋutu logon a ŋutu logon 'burön, logon bai ko 'burön, ŋilo ŋutu logon 'burön, kilo ŋutu ködyö kilo ködyö ti poŋdya kaŋ merete jatu. Ama ma kilo 'dumbi ŋwajik kaŋ na kiye, ŋwajik ti bari, a dotorikin. Ŋo nagon kata na kiŋasirik, gwoso nagon, yani, ŋilo ŋutu likaŋ jambu, ŋo nagon a todiri, ŋilo matat lo kuku, i möröni kaŋ, ti möröni ta ko ŋo liŋ. I mömörö ko kujöŋ, i mömörö ko kaden, i mömörö ko gwiliŋisi kaŋ logon ti jur, ta gwoso ködisi, ko ta kine gwon jur, ko da joŋa, gwoso nagon do joŋa ko kilo ŋutu, kilo merok logon yöŋöt joŋga anye ti riaggu do, ko lepeŋat jore, a 'diri do kukujönö kogwon ko da koŋdya nene ŋo, a lepeŋat di tatatu do. Ama ko logon jiköddu do a joŋgi do i swöt, a joŋgi do i rudu kata, ŋilo do bubulö koŋdya, do bubulö tatuja lepeŋ lo jatu. Kogwon ŋutu lalet gwoso nagon kulyani do na, kilo toro 500 do ’yoroddu se. Kogwon ko tiŋdu mugun kököröi, kogwon daŋura na 'di a do köröni körö, ko ŋutu logon ma kilo a 'burön, a ŋutu lorok. A do tiŋdi mugun, kuwe nen diŋit jatu ti do twan twan na ma geleŋ jatu, ku do a twan jatu, bia nagon do kökörö a do de kölökini ŋini, ma bia do tatwan jatu. So ŋo nagon kata na, ti yuke ta yuk 'börik. Ti gwe ti kölökini 'börik i bibirerikin gwoso ŋina, yani, a ŋutu kikida. Ŋina mörö nagon aje jaki, ti möröni ta mörö ko ŋo liŋ. So Luwara nan tin do tinate ko ŋutu liŋ kakepok gore, loro gore nan tin do tinate kogwon do boŋ kepoddu nai, tinate losu liŋ, nan lo de kaman tu kita, so nan tin do tinate Luwara ko ŋutu logon liŋ a poŋdya, tinate losu. Merenye, diŋa na jo, lolo du, kiaser nikaŋ na Elia Naruka ko kase ko Yokwe Musa, Dunia Denya na Simona Jada, na leŋ na ta leŋ ta uye, o ne du, yiteni tu parik luŋasirik, yi de möndi poŋdya ko lele lor ko kunie, gwoso na jambi nan dika, kine ŋo gwon koŋdya na 'börik i swöt likaŋ lo bari kunie kine nan pete yiŋga lakin nan de confirm kiyaŋ kadi nyatakin nan de ga yu ŋutu nan de son ŋilu swöt anye tu sosour kinu ŋo nago koŋdya 'börik ŋilu swöt kunu a sunyukiŋdye nan. Anye nan ko kwekin ta ko evidence. Kogwon bari kulo i nene diŋit ko ŋutu a jambu na adi kode ŋutu kulu ŋöŋöju ŋo nagon ’bayi. Kine ŋo kata. Gwoso kulie luŋasirik kaŋ dika tour ŋo nagon kata kayaŋ na laundya. Ni ŋo kune liŋ eron ni liŋ nan ti den a gu ŋutu möndya nagon do ko tukuki kötumit ko dada. Ŋinu ŋo eron gwoso nago ya met ko ŋinu köju a jwe ye kilu ŋutu Mangala, Dio, Pioŋu, Baro, Sunu, Kar, tojo ko kulo perok. Kuma kilu kulie gwon juju na sana yiŋga di kulie mökilu da met ŋilu barabara lo 'dukölu gore. Ŋilu barabara ŋilu de joŋdya gor duma. Kogwon gwoso nagon ko do a meddi gwoso kulo jurön kaŋ, i nene diŋit ko do jejelö. Ko do jelö, nen du kine ŋo i kulo jurön kaŋ kata parik, yani do ryeju gwoso, coffee shops kida wi stations nagon zatu do ko do. Piritön nagon do ŋarakiŋdye mugun na. Ya, nagon do ŋarakiŋdye mugun. Ta ŋilu barabara ŋilu meta ŋutu kulo kilu taban a lokok. Yani deden adi barabara malo mana ko nan 'beggu ni ŋutu lo ŋilo de poŋdya i mönö Juba. Bia nan tu 'beggu yu ŋerot. Anye ko lepeŋ laje laŋgu Juba ko ŋina kötu a ŋilu de ama kulye 'dek yukan 'de möju taba, kulye 'de möju shai, kulye 'de yesu kinyotot, kulye 'de koŋdya nyo nye ŋina jama ko lo nye kilu bon 'beggu. Kina ŋo nagon nan petereju, ko nan de confirm kiyaŋ, nan de jon ko evidence, anyen nan de ko kwekin bari. Ta ŋutu ti a jamaju kana, ŋutu a jambu ko ŋo nagon kata koŋdya 'börik i jur lukata, ko yi 'dek ŋaju konyen ti 'börik, i ŋarakiŋdya 'börik ko ŋaju na konyen. A nagon i koŋdya nyo, i de gwo 'dan da. Nene dukunie gwe 'bayi ti tindi ti na ti daŋ tomurek ko luŋasirik logon a poŋdya kepoddu na yi ko kiasirik, ko i de möŋdi lele lor, nan de kindi ko kölisi murek ni logon nan de ti nan meddi ni.